Millonario se escondió y vio que su novia odiaba a sus gemelos. Pero la empleada doméstica, eres una inútil. Te dije explícitamente que no quería ver a esos mocosos asquerosos en mi cocina mientras desayuno. El grito de Verónica rompió el silencio de la mansión como si fuera un cristal estallando contra el suelo. Alexander se quedó petrificado. Su mano, que sostenía un ramo de importadas rosas rojas, se detuvo a centímetros del marco de la puerta. Había regresado de su viaje de negocios 3 días antes de lo previsto. Quería sorprender a su prometida, quería abrazar a sus hijos, pero lo que sus ojos veían desde la penumbra del pasillo no era la escena familiar que había soñado durante el vuelo de regreso. Era una pesadilla. En el centro de la inmaculada cocina de mármol, bajo la luz fría de la mañana, Roja, la empleada doméstica de apenas 20 años, temblaba. Llevaba su impecable uniforme azul y esos guantes amarillos de goma que siempre usaba para limpiar, pero ahora no sostenía una esponja. Sus brazos servían de escudo, apretada con fuerza contra su pecho a los gemelos Leon y Mateus, de apenas 8 meses de edad. Los bebés lloraban, un llanto ahogado, de puro terror, escondiendo sus caritas en el cuello de la joven. Verónica, la mujer con la que Alexander planeaba casarse en 2 meses, estaba de pie frente a ellos. Llevaba ese vestido verde esmeralda que a él tanto le gustaba, pero su rostro era el de una desconocida. La elegancia había desaparecido, reemplazada por una mueca de asco y furia desmedida. Pani Weroniko proszę się, suplicó Roja con la voz quebrada, dando un paso atrás hasta chocar contra la encimera. Dzieci się boją. Przyszłam tylko po ciepłą wodę do butelek. Nie wiedziałam, że pani tu jest. Nie odzywaj się do mnie, głupia żebro. Verónica dio un paso amenazante hacia adelante, señalándola con un dedo perfectamente manicurado. To mój dom i nie znoszę hałasu tych stworzeń. Nie rozumiesz, że boli mnie głowa, gdy płaczą? Są nieznośne, tak jak ty. Alexander sintió un golpe en el estómago, su casa. Verónica siempre decía ante las cámaras y ante sus amigos que amaba a los gemelos como si fueran suyos. Decía que eran angelitos, que Dios le había enviado tras la trágica muerte de la primera esposa de Alexander. Pero allí, sin cámaras, sin público, la máscara había caído. Przepraszam, bardzo przepraszam. Roja sollozaba tratando de mecer a los 2 bebés al mismo tiempo. Una tarea titánica. Już idziemy do służbówki. Nie wyjdziemy, dopóki pani nie skończy. Obiecuję. Jasne, że sobie pójdziesz, ale najpierw to posprzątaj. Verónica señaló una pequeña mancha de agua en el suelo, imperceptible. Teraz nie mogę ich puścić, proszę pani. Są bardzo zdenerwowane. Jeśli ich puszczę, będą płakać jeszcze głośniej, dio Róża con los ojos llenos de lágrimas. Mam GDDs, ki płakczą, ki się zadławią, gritó Verónica. Y con un movimiento brusco, agarró una taza de café caliente de la mesa y la arrojó al suelo cerca de los pies de Roja. La porcelana estalló y el líquido oscuro salpicó los zapatos de la empleada y las piernas de los bebés. El llanto de los gemelos se convirtió en aullidos. Alexander tuvo que morderse el labio hasta sentir el sabor metálico de la sangre para no irrumpir en ese instante. Sus puños se cerraron con tal fuerza que los tallos de las rosas se partieron en sus manos. Necesitaba ver hasta dónde llegaba la maldad de esa mujer. Necesitaba saber a quién había metido en su casa. Suscríbete ahora al canal si quieres saber cómo Alexander hará pagar a Verónica por cada lágrima de sus hijos. Dale like si crees que Roja merece justicia. Roja no se movió para salvarse a sí misma, ni siquiera miró sus zapatos manchados. Su primer instinto fue girarse bruscamente para que ni un solo fragmento de porcelana alcanzara a los niños. Pani jest szalona, gritó Róża, olvidando por un segundo la jerarquía. Mogła ich pani poparzyć. To są dzieci pana Alexandra. La mención de su nombre hizo que Verónica soltara una carcajada fría, carente de cualquier emoción humana. Pan Alexander nie ma tutaj. Bramó Verónica, acercándose peligrosamente a la chica. Ten idiota załatwia interesy w Londynie, żeby spłacić moje karty kredytowe. On nie widzi, co się tu dzieje. On wierzy w to, co mu powiem. A ty jesteś tylko jednorazową służącą. Jeśli powiem, że to ty stłukłaś filiżankę i skrzywdziłaś dzieci, komu on uwierzy? Swojej przyszłej żonie z wyższych sfer, czy służącej, która ledwo skończyła podstawówkę? El corazón de Alexander latía tan fuerte que temía que el sonido lo delatara. Ten idiota, pensó la mujer a la que le había confiado sus cuentas, su hogar, y lo más importante a sus hijos.
Lo veía simplemente como un cajero automático con piernas. Todo había sido una mentira. Cada cochamsie, cada foto familiar en Instagram, cada beso de despedida, todo era una actuación digna de un Oscar. Proszę, niech nas pani puści, pidió Roja, abrazando a los niños tan fuerte que sus nudillos bajo los guantes amarillos se pusieron blancos. Nic nie powiem panu, tylko niech nas pani puści. Weronika sonrió y fue la sonrisa más cruel que Alexander había visto jamás. Ach, kochanie, jeszcze nigdzie nie pójdziesz. Weronika caminó hacia la nevera y sacó un cartón de leche fría. Powiedziałaś, że przyszłaś po mleko dla tych bękartów, prawda? To są pana dzieci. Proszę tak na nich nie mówić, susurru Róża. To dzieci zmarłej i mężczyzny, którego nigdy nie ma. To genetyczne pomyłki, które przeszkadzają w moim życiu. Escupił Weronika con desprecio. Chcesz mleka? Masz swoje mleko. Sin previo aviso, Weronika destapó el cartón y comenzó a verter la leche fría sobre la cabeza de Roja. El líquido blanco empapó su cabello, su uniforme azul, y goteó sobre las mantas de los bebés. El frío hizo que los niños gritaran aún más fuerte. Roja cerró los ojos y aguantó. No se movió. No soltó a los niños. Aceptó la humillación. Aceptó el frío y el desprecio, convirtiendo su propio cuerpo en un paraguas humano, para que la leche no tocara la piel de los pequeños León y Mateus. Alexander sintió una lágrima solitaria rodar por su mejilla. No era de tristeza, era de una rabia pura, volcánica. Pero también por primera vez en meses vio la verdad. Mientras su prometida vestida de seda actuaba como un monstruo, la chica de uniforme barato y guantes de goma actuaba con la dignidad de una reina. A teraz, dijo Weronika tirando el cartón vacío al suelo, klęknij i wylisz to wszystko, jeśli trzeba, a jeśli usłyszę jeszcze jeden hałas od tych dzieci, przysięgam na swoje życie, że dopilnuję, aby ciebie i całą twoją rodzinę deportowali, zanim zajdzie słońce. La orden quedó flotando en el aire pesado de la cocina. Klęknij. La palabra resonó en la mente de Alexander, quien seguía oculto tras el muro divisorio, temblando de una furia contenida que amenazaba con explotar. Veía el perfil de Roja empapada en leche, con el cabello pegado a la frente y los ojos rojos, pero manteniendo una postura firme a pesar del miedo. Roja miró el suelo, luego miró a Weronika y finalmente bajó la vista hacia los gemelos que sollozaban en sus brazos. Nie, dijo Roja. Su voz fue baja, pero firme. Weronika parpadeł, como si no hubiera procesado la negativa. Co powiedziałś? Powiedziałam, że nie, repitió Roja levantando la vista. Sus ojos oscuros brillaban con una determinación nueva. Mogę posprzątać podłogę, proszę pani. Mogę prać ubrania, gotować, znosić pani obelgi i to, że pani rzuca we mnie jedzeniem. Potrzebuję tej pracy. Bóg wie, że jej potrzebuję, żeby pomóc mojej chorej mamie. Ale nie uklęknę przed panią, trzymając dzieci pana Aleksandra. Nie położę ich na podłodze pełnej szkła i zimnego mleka, tylko po to, żeby zaspokoić pani ego. El silencio que siguió fue aterrador. Alexander contuvo el aliento. Estaba presenciando una valentía que él mismo no sabía si tendría en esa situación. Roja, una joven de 20 años, sin poder ni dinero, se estaba enfrentando a la dueña de la casa para proteger a unos niños que no eran suyos. La cara de Weronika se transformó. El color rojo subió por su cuello hasta sus mejillas. ¿Śmiesz mi się sprzeciwiać w moim własnym domu? Siseł Weronika acercándose lentamente. Jesteś służącą, jesteś nikim. Ja jestem przyszłą panią tego domu. Kiedy wyjdę za Aleksandra, pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie wyrzucenie cię na ulicę jak śmiecia, którym jesteś, i tych dzieci. Weronika miró a los gemelos con una frialdad que helaba la sangre. Te dzieci wyślę do najdalszej szkoły z internatem, jaką znajdę w Szwajcarii. Nie zamierzam spędzać swoich najlepszych lat na opiekowaniu się cudzymi bachorami. Pan Aleksander nigdy by na to nie pozwolił, respondió Róża apretando a los bebés. On je uwielbia. Aleksander zrobi, co mu każe, riu Weronika con arogancia. On ma obsesję na moim punkcie. Kilka fałszywych łez, seksowna sukienka i podpisze papiery do internatu, wierząc, że to dla ich dobra. Jest słabym, łatwym do manipulowania mężczyzną. Cada palabra era una puñalada para Alexander. Se sintió estúpido, ciego. Había estado a punto de entregarle la vida de sus hijos a esta mujer. Recordó todas las veces que Weronika le había sugerido więcej czasu dla nas dwojga,
O może dzieciom będzie lepiej z profesjonalistami. Ahora entendía el verdadero significado de esas sugerencias. No buscaba el bienestar de ellos. Buscaba deshacerse de ellos. Weronika, furiosa por la falta de sumisión de la empleada, buscó algo más con que herir. Su mirada cayó sobre las manos de uno de los bebés. El pequeño Mateus aferraba con fuerza un viejo sonajero de plata, abollado y desgastado. Era el único recuerdo que tenían de su madre biológica. Alexander se lo había dado a Mateus esa misma mañana antes de irse como un amuleto. «Dach-to», ordenó Weronika extendiendo la mano. «Co?» preguntó Róża confundida, retrocediendo un paso más. «Tę starą, hałaśliwą szklaną kulę, którą ma dziecko, daj mi», gritó Weronika lanzándose hacia adelante. «Nie». Róża giró el cuerpo protegiendo al bebé con su hombro. «To od jego mami». Pan Aleksander powiedział, żebyśmy mu tego nigdy nie zabierali. Ta kobieta jest martwa, a ta grzechotka jest okropna. Nie pasuje do mojego łystrochu. Weronika agarró el brazo de Róża con violencia, clavándole las uñas en la piel a través de la tela del uniforme. Hubo un forcejeo. Fue breve, pero intenso. Róża, a pesar de ser más pequeña, tenía la fuerza de quien defiende lo que ama. No soltó a los niños y no dejó que Weronika alcanzara el sonajero. «Pusht mnie», gritó Róża, empujando levemente a Weronika con el codo para liberarse. Weronika tropezó hacia atrás, perdiendo el equilibrio por sus tacones altos, y tuvo que agarrarse de la mesa para no caer. La indignación en su rostro era absoluta. «Dotknęłaś mnie», chilló Weronika con los ojos desorbitados. «Zaatakowałaś mnie, to jest fizyczna napaść. Natychmiast dzwonię na policję. Pójdziesz do więzienia, dzikusko. To pani mnie zaatakowała pierwsza. Ja tylko chroniłam Mateusza». Róża estaba llorando abiertamente ahora. El terror de la cárcel mezclado con la angustia de perder a los niños. Nikt si nie huirsi. Weronika sacó su teléfono del bolsillo. Sus dedos temblaban de ira mientras marcaba. «Dzwonię po ochronę, żeby cię wywlekli, a potem na policję. A kiedy przyjadą, powiem, że próbowałaś mnie okraść i że znęcałaś się nad dziećmi. Mam ślady na ramieniu, gdzie mnie popchnęłaś. To moje słowo przeciwko twojemu». Róża cayó de rodillas, pero no para limpiar. Cayó vencida por el peso de la injusticia. Abrazó a los dos bebés en el suelo, solozando sobre sus cabecitas. «Proszę pani Weroniko, niech pani tego nie robi. Niech mnie pani nie rozdziela z nimi», suplicó Róża. Weronika sonrió triunfante con el teléfono en la oreja. «Za późno. Pożegnaj się ze swoim życiem, służąca». Fue en ese preciso instante, justo antes de que Weronika pudiera presionar el botón de llamada, que una voz grave, profunda y cargada de una autoridad letal surgió desde las sombras del pasillo. «Nie będzie potrzeby nikogo wysyłać, Weroniko». El tiempo se detuvo. Weronika se congeló. El color desapareció de su rostro instantáneamente. El teléfono se resbaló de sus dedos y cayó al suelo con un golpe seco. Alexander salió de su escondite. Ya no tenía las rosas. Las había dejado caer en el suelo, pisoteadas igual que su amor por ella. Caminaba despacio, con las manos en los bolsillos, pero su mirada era tan intensa que parecía capaz de prender fuego al aire. No miraba a Róża, sus ojos estaban clavados, fijos en la mujer que hasta hace 5 minutos iba a ser su esposa. «Ah, Alexander», tartamudeó Weronika, su voz temblando, intentando componer una sonrisa nerviosa. «Kochanie, co za niespodzianka. Nie spodziewałam się ciebie do piątku». Alexander se detuvo a 2 metros de ella. «Ignoru su saludo. Ignoru su intento de acercarse». Su voz sonó tranquila, terroríficamente tranquila. «Wiem i dzięki Bogu, że przyjechałem wcześniej, bo gdybym spóźnił się o 1 dzień». Alexander dio la frase en el aire, cargada de amenaza. Luego bajó la vista hacia Róża, quien seguía en el suelo temblando, cubriendo a sus hijos. La vio empapada en leche, con los brazos marcados, rodeada de vidrios rotos. Weronika, recuperando su instinto de manipuladora, se lanzó hacia él fingiendo llanto. «Aleksandrze, kochanie, dzięki Bogu, że przyjechałeś. Ta kobieta oszalała, zaatakowała mnie, próbowała mnie okraść, a kiedy ją odkryłam, oblała dzieci mlekiem. Musisz ją wyrzucić, jest niebezpieczna». Alexander levantó una mano ordenándole silencio sin tocarla. Luego hizo algo que Weronika no esperaba. Pasó por su lado como si ella fuera un mueble, se agachó frente a la empleada doméstica y con una delicadeza infinita puso una mano sobre el hombro de Róża.
Rosiczko, dijo él con voz suave. Stan, prose. Panie, Janie, ella dijo. Rosa apenas podía hablar. William, la interrumpió Alexander, y luego se giró lentamente hacia Weronika. Sus ojos eran hielo puro. Słyszałem wszystko, Weroniko, każde słowo. Weronika retrocedió chocando contra la isla de la cocina. El juego había terminado, pero la guerra apenas comenzaba. El silencio en la cocina era más pesado que el mármol de la encimera. Alexander mantenía su mirada fija en Weronika, una mirada que no parpadeaba, una mirada que desnudaba el alma. Weronika, acorralada contra la isla de la cocina, intentó una última táctica desesperada. Su rostro cambió en una fracción de segundo, pasando del terror a una máscara de indignación ofendida. Se alisó el vestido verde, echó el cabello hacia atrás y levantó la barbilla, recuperando esa arrogancia de clase alta que solía intimidar a todos, excepto que ahora frente a Alexander parecía ridícula. «Każde słowo?» repitió Weronika soltando una risa nerwiosa i aguda. «Proszę cię, Aleksandrze, nie bądź taki dramatyczny. Wyciągasz rzeczy z kontekstu. Ja ją edukowałam». «Tak», señaló Aruja, que seguía en el suelo, temblando bajo la mano protectora de Alexander. «Ta dziewczyna to dzikuska, kochanie. Nie ma manier». Prawie upuściła Leona. «Musiałam być twarda, żeby zrozumiała, że z bezpieczeństwem twoich dzieci się nie igra. Zrobiłam to dla ciebie». «Wysisko, robię dla siebie». Alexander no respondió a Weronika. En su lugar bajó la vista hacia Rosa. La joven empleada tenía los ojos cerrados esperando el grito, el golpe o el despido. La leche fría seguía goteando de su cabello, empapando el hombro de su uniforme y mezclándose con las lágrimas que caían sobre las mantas de los bebés. Los gemelos, sintiendo la tensión, habían dejado de gritar, pero sollozaban en silencio, aferrados al cuello de Rosa, como si fuera su único salvavidas en medio de un naufragio. «Różyczko», dijo Alexander de nuevo, su voz suave contrastando brutalmente con la violencia del ambiente. «Daj mi Mateusza». Róża abrió los ojos asustada. «Panie, oni są brudni, mają mleko. Zabrudzę panu garnitur». «Nie obchodzi mnie garnitur, cortu el con firmeza, pero sin ira hacia ella. Daj mi go». Con manos temblorosas, Róża le pasó a uno de los bebés. Alexander tomó a su hijo en brazos. El niño, al sentir los brazos fuertes de su padre, escondió la cara en su pecho. Alexander sintió la humedad de la leche en su camisa de seda italiana. Sintió el frío que había traspasado la ropa del bebé. Cerró los ojos un segundo, luchando contra las ganas de destruir todo lo que había en la habitación. Su hijo estaba helado. Se quitó el saco del traje con un movimiento rápido y lo colocó sobre los hombros de Rosa, cubriendo también al otro bebé, Leona, que seguía en brazos de la muchacha. «Sacrigie», ordenó. «Držiš, Weroniko», soltó un grito ahogado al verla. Sus ojos se abrieron como platos. «Korrobis», chilló dando un paso adelante, olvidando su papel de víctima. «Ten garnitur to Armani, wart więcej niż życie tej kocicy. Dasz go jej? Jest brudna, Aleksandrze. Pachnie kwaśnym mlekiem i biedą». Alexander se giró lentamente. Tenía a su hijo en un brazo y con la otra mano ayudó a Róża a ponerse de pie. La imagen era poderosa, el millonario, la empleada humilde y los niños, formando un círculo de protección del que Weronika estaba excluida. «Ucisie», dijo Alexander. No fue un grito, fue una sentencia en voz baja. «Nie uciszę się», estaló Weronika perdiendo los estribos. «Od miesięcy to znoszę, od miesięcy udaję, że obchodzą mnie te bachory, żeby cię zadowolić. A teraz przyjeżdżasz i traktujesz mnie jak przestępczynię za zaprowadzanie porządku w moim własnym domu». «¿Twoim domu?» Alexander avanzó un paso hacia ella, haciendo que Weronika retrocediera hasta chocar de nuevo con la nevera. «Powiedziałaś, że to genetyczne pomyłki. Powiedziałaś, że przeszkadzają». Weronika se puso roja. Las venas de su cuello se marcaron. Ya no podía sostener la mentira, así que decidió usar la verdad como un arma. «I są», gritó escupiendo las palabras con veneno. «Spójrz na nich, to ciężar, Aleksandrze. Jesteśmy młodzi, jesteśmy bogaci, mamy świat u stóp. Moglibyśmy podróżować, cieszyć się życiem, ale nie. Zawsze musimy martwić się, czy dzieci płaczą, czy są głodne, czy służąca jest bezużyteczna. Wszystko psują naszą intymność. To są mujeres, dijo Alexander con una frialdad que asustaba.
To Hetziesi, señaló Werónica al aire, refiriéndose a la esposa fallecida. Ona jest martwa, Aleksandrze, pogódź się z tym. Ja żyję. Ja jestem kobietą, którą masz w swoim łóżku. I wiesz co? Tak, nienawidzę ich. Nienawidzę, że są do niej podobni. Nienawidzę, że zabierają mi twoją uwagę. I nienawidzę, że muszę udawać idealną matkę do twoich mediów społecznościowych. Mam dosyć. Róża, envuelta en el saco enorme de Alexander, dio un paso atrás, horrorizada por la confesión. Tapó los oídos del bebé Leona para que no escuchara el odio en la voz de esa mujer. Dziękuję, dijo Alexander. Werónica parpadeó, confundida por la respuesta. Dziękuję, że zdjęłaś maskę, zanim podpisałem akt małżeństwa. Alexander acariciou la cabeza de Mateusza. Dziękuję, że pokazałaś mi, że jedynym błędem tutaj byłem ja, wybierając ciebie. Verónica sintió el golpe. El miedo a perder su estatus, su tarjeta de crédito ilimitada, las fiestas, el apellido, golpeó más fuerte que cualquier bofetada. Intentó recomponerse, suavizar el tono, volver a manipular. Aleksandrze, kochanie, jestem zestresowana. Ślub, przygotowania. Powiedziałam rzeczy, których nie czułam. Wiesz, że ich kocham. To tylko ta dziewczyna mnie prowokuje. Ona źle na mnie patrzy. Ona chce twoich pieniędzy, Aleksandrze. Spójrz na nią. Z tą miną pokornej myszki. Udaje ofiarę, żebyś ją uratował. To sprytna manipulantka. Alexander miró a Roja, la vio encogida con la mirada baja, avergonzada de ser el centro de la discusión, preocupada solo por calmar a los niños. Luego miró los trozos de porcelana en el suelo, la leche derramada, la marca roja en el brazo de Roja, donde Werónica la había agarrado. Ona stanęła między tobą a moimi dziećmi, żeby je chronić, dio Alexander. Pozwoliła się upokorzyć, pozwoliła się oblać i była gotowa klęknąć na podłodze, żebyś ich nie skrzywdziła. To nie jest manipulantka, Weroniko. To jest matka. Coś, czym ty nigdy nie będziesz, bo masz suche serce. Nie porównuj mnie do służącej. Chillu, Weronika histerika. Jestem Weronika Szymańska. Mam klasę, mam nazwisko. Masz nazwisko? Corrigiu Alexander. Ale nie masz klasy. Klasa to nie sukienka, którą masz na sobie, Weroniko. Klasa to sposób, w jaki traktujesz ludzi, którzy nie mogą się bronić. A ty jesteś najbiedniejszą osobą, jaką poznałem w życiu. El aire en la cocina estaba cargado de electricidad estática. Los gemelos, sintiendo la seguridad en los brazos de su padre y de Roja, se habían calmado casi por completo, reduciendo su llanto a pequeños sollozos ocasionales. Ese silencio repentino de los niños hizo que las palabras de Alexander resonaran con mayor brutalidad. Werónica respiraba agitadamente. Su pecho subía y bajaba con violencia. La humillación de ser rechazada frente a la servidumbre era insoportable para su ego. Dobrze, dijo ella, cruzándose de brazos y adoptando una postura defensiva y altiva. Jeśli zamierzasz stanąć po jej stronie, zrób to. Zostań ze swoją służącą i swoimi problematycznymi dziećmi. Ale ostrzegam cię, Aleksandrze, jeśli odwołasz ślub, staniesz się pośmiewiskiem całej społeczności. Zaproszenia zostały już wysłane. Prasa czeka na wydarzenie roku. Zamierzasz mnie publicznie upokorzyć? Zamierzasz odwołać wszystko z powodu fochu i rozlanego szklanki mleka? Alexander avanzó acortando la distancia entre ellos. Su presencia física era imponente. Werónica, por primera vez, sintió miedo real. No miedo a perder el dinero, sino miedo al hombre que tenía enfrente. Szklanka mleka. Pregunto. Alexander en un susurro peligroso. Myślisz, że chodzi o mleko? To tylko plama, insistió Ella desesperada. Da się to posprzątać. Słyszałem o internacie, soltó él. Werónica se congeló, abrió la boca para hablar, pero no salió ningún sonido. Słachkaria, continuó Alexander citando sus palabras con precisión quirúrgica. Najdalsi, Jaki znajdę. Nie zamierzam spędzać swoich najlepszych lat na opiekowaniu się cudzymi bachorami. To powiedziałaś. To był sposób mówienia. Balbuceó Werónica retrocediendo hasta que su espalda tocó el borde frío del fregadero. To nie był plan. Alexander la miró con asco. Planowałaś pozbyć się moich dzieci, gdy tylko miałaś pierścionek na palcu i mój podpis na kontach bankowych. Planowałaś wygnać 2 8-miesięcznych niemowląt na inny kontynent, aby móc żyć luksusowym życiem, na które uważasz, że zasługujesz, bez przeszkód. Alexander se giró hacia Roja, quien miraba la escena con los ojos muy abiertos, abrazando Leona. Różyczko,
Jak długo to się dzieje? Preguntu él. Róża dudu, miru, a Verónica, quien le lanzu una mirada fulminante, una advertencia silenciosa de, jeśli powiesz słowo, zabiję cię. Pero luego, Rosa miró a Mateusa en brazos de su padre y a Leona en los suyos. Recordó los pellizcos disimulados, las veces que se olvidaba de alimentarlos cuando Aleksander no estaba, los gritos cuando lloraban. Odkąd pan wyjeżdżał w podróże, panie, susurró Róża con la voz temblorosa pero clara, ona ich nie dotykała, nie nosiła. A jeśli płakali, podkręcała głośność muzyki, żeby ich nie słyszeć. Zabroniła mi cokolwiek mówić. Powiedziała, że jeśli coś panu powiem, to mnie pan zwolni, bo ją pan kocha, a mnie nikt nie uwierzy. Aleksander cerró los ojos un momento, asimilando la culpa. Había dejado a sus hijos en la boca del lobo. Kłamie, gritó Weronika. To kłamczucia. Mówi to, żeby uratować słuchom pracę. Ucisz się, dijo Aleksander sin abrir los ojos. Luego los abrió y estaban vacíos de cualquier afecto. Koniec, Weroniko. Ko? Preguntó ella incrédula. Koniec se usiskim. Ze ślubem, z naszym związkiem, z twoim życiem, w tym domu. Chcę, żebyś wyniosła się stąd natychmiast. Weronika soltu una carcajada incredula. Nie możesz mnie wyrzucić. Mieszkam tu. Moje rzeczy tu są. Mam prawa. Jesteśmy parą konkubencką przed prawem. Nic nie jesteś. La cortu Aleksander su voz subiendo de volumen por primera vez. Jesteś gościem, który został za długo. Ten dom jest na moje nazwisko. I mam kamery. Weroniko. El color desapareció del rostro de Weronika tan rápido que parecía que se iba a desmayar. ¿Kamery? Susurró. Zainstalowałem nowy system bezpieczeństwa wewnętrznego, zanim wyjechałem do Londynu. Chciałem móc widzieć dzieci na telefonie, kiedy za nimi tęskniłem, explicu Aleksander, disfrutando del terror en los ojos de ella. Nie miałem czasu ich sprawdzić w podróży, bo byłem na nieustannych spotkaniach, ale teraz zastanawiam się, co zobaczę, jeśli przejrzę nagrania z ostatniego tygodnia. Ile razy na nich krzyczałaś, ile razy zostawiałaś ich płaczących, ile razy upokarzałaś Różyczkę. Veronika miru hacia las esquinas del tejo buscando las lentes ocultas. Sabía que estaba perdida. Si esas grabaciones existían y salían a la luz, no solo perdería a Aleksander, perdería su reputación, sus amigos, su estatus social. Quedaría marcada como una maltratadora de niños. Aleksander su tono cambió radicalmente. Ahora era súplica pura. Proszę, nie możesz mi tego zrobić, kochanie. Porozmawiajmy prywatnie, niech służąca wyjdzie i porozmawiajmy jak dorośli. Obiecuję, że się zmienię. Pójdę na terapię. To stres, przysięgam. Kocham Leona i Mateusza. Po prostu potrzebuję pomocy. Nie wyrzucaj mnie tak. Dokąd pójdę? Aleksander miró a la mujer que lloraba lágrimas de cocodrilo frente a él. No sentía nada, ni amor, ni odio. Solo una urgencia inmensa de sacar esa toxina de su hogar. Nie obchodzi mnie, dokąd pójdziesz, dijo él, ale nie spędzisz ani minuty więcej pod tym samym dachem, co moje dzieci. Se giró hacia la puerta de la cocina, donde el jefe de seguridad, alertado por los gritos, acababa de aparecer con cara de preocupación. Roman, llamó Aleksander. Tak, proszę pana, respondió el hombre robusto, mirando la escena confusa. La leche en el suelo, la novia llorando, el patrón con un bebé. Odprowadź panią Weronikę do wyjścia, ordenuje Aleksander. Natychmiast. Nie pozwól jej iść na górę, niech pójdzie w tym, co ma na sobie. Co? Weronika gritu aferrandose a la encimera. Moja biżuteria, moje ubrania. Mam tam designerskie sukienki. Nie możesz mnie okraść. Wyślę ci twoje rzeczy w kartonach do domu twojej matki jutro. Dijo Aleksander dándole la espalda para caminar hacia Róża. Z wyjątkiem pierścionka. Aleksander se detuvo y se giró una última vez. Extendió la mano. Pierścionek, Weroniko, dać mi go. Weronika se cubrió la mano izquierda con la derecha. El diamante de 5 quilates brillaba bajo la luz de la cocina. Era su trofeo, su seguro de vida. Nie, dijo ella con la mirada desquiciada. To present, to moje. To zobowiązanie, dijo Aleksander acercándose a ella con paso firme. Zobowiązanie, które złamałaś w momencie, gdy rzuciłaś mlekiem wrzącym od nienawiści w kobietę, która opiekuje się moimi dziećmi. Daj mi go. Albo każę Romanowi wezwać policję i złożyć doniesienie o przemocy domowej i kradzieży. Mam dowody. Ty wybierasz. Odchodzisz bez pierścionka, ale z wolnością.
¿Czy odchodzisz w kajdankach? Werónica miró a Romana, que esperaba con el rostro serio. Miró a Alexandra, miró a Roja, que la observaba con una mezcla de miedo y lástima. Con un grito de frustración animal, se arrancó el anillo del dedo y lo arrojó con todas sus fuerzas. El anillo golpeó el pecho de Alexander y cayó al suelo, rodando hasta detenerse cerca de los zapatos manchados de leche de Roja. Ni en Awidsesie. Gritó Werónica con el rostro desfigurado por la ira. Mam nadzieję, że będziesz nieszczęśliwy ze swoimi bękartami i swoją służącą. Nikt nigdy nie będzie się kochał tak hakha. Łaj prowadź stąd, Roman, dijo Alexander sin siquiera agacharse a recoger el diamante. Su atención ya estaba completamente enfocada en otra cosa. Mientras los gritos de Weroniki se alejaban arrastrados por el pasillo hacia la puerta principal, la cocina quedó en un silencio repentino. Alexander soltó el aire que no sabía que estaba conteniendo. Sus hombros bajaron, se giró hacia Roja. Ella seguía de pie abrazando a Leona, envuelta en el saco de hombre que le quedaba gigante. Estaba temblando, no de frío, sino de la descarga de adrenalina. «¿Busisko, W por Sonku?» preguntó Alexander, acercándose a ella con una suavidad que parecía imposible en el mismo hombre que acababa de ejecutar una sentencia emocional. Roja levantó la vista. Sus ojos oscuros estaban llenos de lágrimas. «Panie, pierścionek jest bardzo drogi. Leży tam na podłodze». Alexander miró el diamante tirado entre el carco del eje. Luego miró a Roja, a sus manos rojas por el trabajo y el esfuerzo, a su uniforme sucio por proteger a su familia. «Został go tam», dijo Alexander. «WT kuchni są rzeczy, o wiele cenniejsze, niż ten kawałek węgla». Roja lo miró sin entender. Alexander se acercó y con cuidado limpió una gota de leche de la mejilla del bebé que ella sostenía. «Wybacz mi, Różyczko», dijo él mirándola a los ojos. «Wybacz mi, że mnie tu nie było. Wybacz mi, że wpuściłem tego potwora do naszego domu». Róża negó con la cabeza solozando. «Nie musi pan mnie przepraszać, panie. Ja tylko bałam się, że zabiorą dzieci». «Nikt ich nie zabierze», prometió Alexander. «Dopóki żyje, nikt ich nie skrzywdzi, ani ciebie». En ese momento, Alexander vio algo que le partió el alma. Ahora que la adrenalina bajaba, Roja hizo una mueca de dolor al acomodar a Leona. El saco se deslizó un poco, revelando su antebrazo. Allí, en la piel pálida, comenzaban a formarse moretones oscuros con la forma perfecta de los dedos de Weróniki, las marcas de la lealtad. Alexander sintió que la furia volvía, pero esta vez era diferente. Era una furia protectora. «Jesteś zraniona», dijo tocando suavemente cerca del moretón. «Nikt nie jest, panie. To tylko uścisk». «Nikt nie jest?» repitió él irónico. «Broniłaś się jak lwica przed kobietą, która przewyższa cię wiekiem i podłością». Alexander tomó una decisión en ese instante. La jerarquía de esa casa acababa de romperse para siempre. Ya no había señor y sirvienta, había un padre y la mujer que había salvado a sus hijos. «Chodź», dijo él, guiándola suavemente hacia fuera de la cocina sucia. «Chodźmy do salonu. Musisz usiąść. Musisz». «Musimy porozmawiać, ale nie jak syf y praca única». Roja lo siguió, aún aturdida, dejando atrás la cocina destrozada, el anillo millonario tirado en la basura y la vida que conocían hasta hacía 10 minutos. Todo había cambiado. Y aunque Werónica se había ido, la verdadera historia apenas comenzaba. La sala principal de la mansión estaba sumida en un silencio sepulcral, un contraste abrumador con los gritos y el caos de hacía apenas unos minutos. Alexander entró cargando a Mateusa mientras guiaba suavemente a Roja, que llevaba a Leona en brazos hacia el sofá de cuero italiano color crema. «Usiądź», dijo Alexander, no como una orden, sino como una petición urgente. Roja dudó. Miró su uniforme sucio, manchado de leche pegajosa y café frío. Miró el sofá inmaculado que costaba más de lo que ella ganaría en 10 años de trabajo. «Panie, zabrudzę mebel. Lepiej pójdę do swojego pokoju, szybko się przebiorę i wrócę, żeby zająć się dziećmi». «Mebel», gruñó Alexander, y con una mano empujó suavemente la espalda de la joven hasta que ella se dejó caer en el sofá. Los gemelos, agotados por el llanto y el estrés, comenzaban a quedarse dormidos contra el pecho de Roja y el hombro de Alexander. Él miró a su alrededor, sintiéndose un extraño en su propia casa. Todo era lujo, arte moderno, espacios abiertos y frialdad. No había calidez.
Hasta ese momento no se había dado cuenta de que su hogar parecía más un museo que un lugar donde crecen niños. Poczekaj tu, nie ruszaj się, dijo Alexander. Dejó a Mateusa con sumo cuidado en el sofá, acurrucado junto a su hermano en el regazo de Rosa, y salió disparado hacia el baño principal. Regresó segundos después con un botiquín de primeros auxilios y una bolsa de hielo envuelta en una toalla suave. Se arrodilló frente a Rosa, el gran magnate de los negocios, el hombre que hacía temblar a sus competidores con una mirada, estaba de rodillas sobre una alfombra persa, atendiendo a su empleada doméstica. Daj mi ramię, pidił. Róża se enkogił avergonzada. Naprawdę, panie, nie trzeba. Moja mama zawsze mówi, że mam skórę jak brzoskwinia. Łatwo się siniaczy, ale szybko się goi. Różyczko. Alexander la miró a los ojos. Había dolor en su mirada, un dolor profundo y honesto. Proszę, pozwól mi to zrobić. To najmniej, co mogę zrobić po tym, że mnie tu nie było, żeby temu zapobiec. Ella asintió lentamente y extendió el brazo izquierdo. Alexander remangó con delicadeza la manga del uniforme húmedo. Lo que vio le hizo apretar la mandíbula hasta que le dolió. Los dedos de Weroniki estaban marcados en un violeta oscuro sobre la piel blanca de la chica. 5 puntos de presión brutales. No había sido un agarre para detenerla. Había sido un agarre para lastimar, para clavar las uñas. Alexander abrió el bote de pomada antiinflamatoria, tomó un poco con sus dedos y comenzó a aplicarla sobre los moretones. Sus manos, grandes y callosas, se movían con una ternura inesperada. Rosa contuvo el aliento. El contacto de la piel de él contra la suya envió una corriente eléctrica que nada tenía que ver con el dolor. «Dlaczego nie zadzwoniłaś do mnie?» preguntó Alexander con la vista fija en el moretón, sin atreverse a mirarla. «Mam prywatny telefon. Roman ci go dał, kiedy cię zatrudniliśmy. Dlaczego znosiłaś to w milczeniu?» Róża bajo la mirada hacia las cabecitas dormidas de los gemelos. Ona powiedziała, że pan mi nie uwierzy. Powiedziała, że mężczyźni tacy jak pan zawsze wybierają ładną kobietę z towarzystwa, a nie służącą. Alexander detuvo su mano. El silencio se espesu. I ty w to uwierzyłaś? Uwierzyłaś, że jestem tego rodzaju mężczyzną? Ja pana nie znam, panie, respondió Róża con una honestidad brutal. Pana nigdy nie ma. Las palabras golpearon a Alexander más fuerte que cualquier insulto de Weroniki. Era la verdad. Él era un fantasma en esa casa, un proveedor de cheques, no un padre, no un ser humano presente. Masz rację, susurró él, masz całkowitą rację. Siguió aplicando la pomada en silencio, luego colocó el hielo suavemente sobre la zona. Było coś jeszcze? Preguntó temiendo la respuesta, oprócz krzyków i popchnięć. Groziła ci czymś jeszcze? Bo widziałem strach w twoich oczach, gdy wspomniała o policji. To nie był strach przed więzieniem, Różyczko. To był inny rodzaj strachu. Róża tragu saliva. Se le formu un nudo en la garganta. Moja mama, ona jest bardzo chora. Ma zaawansowaną cukrzycę i potrzebuje dializ. Ubezpieczenie, które pan mi daje, ubezpieczenie zdrowotne z tej pracy, pokrywa jej leczenie. Alexander levantó la vista sorprendido. I pani Weronika to wiedziała. Powiedziała mi, że jeśli otworzę usta, to nie tylko mnie zwolni bez listu polecającego, ale także dopilnuje, aby mnie wpisano na czarną listę agencji. Powiedziała, że użyje swoich wpływów, aby nikt mnie nigdy więcej nie zatrudnił. Una lagrima solitaria escapu del hoyo de Róża. Bez tej pracy moja mama umrze, panie, dosłownie. Nie mamy oszczędności, żyjemy z dnia na dzień. Alexander sintió una náusea profunda. Werónica no solo había abusado físicamente de ella, la había secuestrado emocionalmente. Había usado la vida de una anciana enferma como moneda de cambio, para torturar a Rosa y a los niños. Era una crueldad calculada, sociopatka. Mój Boże. Alexander se pasó una mano por el cabello frustrado. Znosiłaś, że oblewano cię wrzącym mlekiem, że cię upokarzano, że traktowano cię jak zwierzę tylko po to, żeby uratować swoją matkę i żeby chronić ich. Róża acarició la espalda de Leona. Gdybym odeszła, kto by się nimi zajął? Ona zostawiała ich w łóżeczku na godziny, panie, na godziny. Z brudnymi pieluchami. Włączała IM tablet z głośnymi filmami tuż przed twarzą, żeby się uciszyły. Ja nie mogłam ich zostawić samych z nią. Wolałam znosić jej ciosy, niż zostawić pańskie dzieci bezbronne.
Alexander se levantó bruscamente y caminó hacia el ventanal que daba al jardín. Necesitaba aire, necesitaba no romper algo. Se sentía el hombre más pequeño del mundo. Él, con sus millones, sus aviones privados y sus empresas, no había protegido a su familia. Quien lo había hecho era una chica de 20 años que ganaba el salario mínimo y vivía con el miedo de perder a su madre. La deuda moral que tenía con ella era impagable. Se giró hacia ella. La luz del atardecer entraba por la ventana, iluminando a Roja y a los niños en el sofá. Parecían una pintura renacentista, la Virgen y los niños, pero vestida con un uniforme azul manchado. «Rożicko», dijo Aleksander con voz firme. «Posłuchaj mnie uważnie. Od dzisiaj leczenie twojej matki opłacę ja, prywatnie, u najlepszych specjalistów. Nie będzie zależeć od ubezpieczenia ani od pracy. Zapłacę za to osobiście, do końca życia. Róża abriu los ojos como platos, negando con la cabeza. Nie, panie, nie mówię tego, żeby prosić o pieniądze. Ja tylko. To nie jest oferta. La Cortuel. To minimum. Ty uratowałaś moje dzieci, kiedy ja byłem zbyt zajęty zarabianiem pieniędzy. Byłaś ich matką, kiedy ich biologicznej zabrakło, a ta, którą wybrałem, okazała się potworem. Nie pozwolę, żebyś kiedykolwiek więcej bała się o pieniądze. Panie Aleksandrze, ja nie wiem, co powiedzieć. Nic nie mów, tylko pozwól mi teraz pomóc. Alexander regresó al sofá y se sentó a su lado, pero guardando una distancia respetuosa. Pozwól mi doble siąść, Leona. Más tranione ramie. Nie powinnaś się forzować. Roja asintió, y con cuidado le pasó al bebé dormido. Al hacer el traspaso, sus manos se rozaron de nuevo. Esta vez, ninguno de los dos se apartó de inmediato. Hubo un segundo, un breve e imperceptible segundo, donde la barrera invisible entre patrón y empleada se disolvió por completo, dejando solo a un hombre y una mujer unidos por el amor a dos niños indefensos. Są ciężkie, murmuró Aleksander mirando la cara de paz de su hijo. Jak dajesz radę nosić ich obu i ciężar tajemnic tego domu? Miłość nie waży, panie, respondió Ella en un susurro. Waży zło. Y esa ya se fue por la puerta. Pasó una hora. La casa se oscureció, y Alexander encendió las luces tenues de la sala. Los gemelos comenzaron a despertar, y con el despertar llegó el hambre. Un llanto sincronizado rompió la calma frágil que se había instalado en la habitación. «Son głodni», dijo Roja intentando levantarse rápido, pero hizo una mueca de dolor al apoyar el brazo lastimado. «Stoch», ordenó Alexander levantando una mano. «Jesteś rana». «Ja to zrobię. Panie, z całym szacunkiem». Róża Lomiru Konduda. Umie pan przygotować butelki? Mają dokładną miarę mleka modyfikowanego, a temperatura wody musi być precyzyjna. Jeśli jest za gorąca, poparzą się. Jeśli jest zimna, będą mieli kolkę. Alexander se detuvo a medio camino de la cocina. Se quedó paralizado. ¿Sabía? Por supuesto que no sabía. Nunca había preparado un biberón en su vida. Siempre había habido alguien más para hacerlo, una enfermera, Rosa, o la promesa falsa de Weroniki de que ella se encargaba. «To woda y proszek, prawda?», preguntó, sintiéndose ridículo. Rosa esbozó una sonrisa tímida, la primera que Alexander le veía en meses. Fue una sonrisa pequeña, pero iluminó su rostro cansado. «To trochę bardziej skomplikowane niż to, panie. Proszę pozwolić mi pana poprowadzić. Ja powiem, co robić, a pan będzie moimi rękami». Fueron a la cocina, la escena del crimen. El piso ya había sido limpiado por el personal de limpieza que entró silenciosamente mientras ellos estaban en la sala, pero el ambiente aún se sentía cargado. Roja se sentó en un taburete alto de la isla, lejos de donde había ocurrido la agresión, mientras Alexander se arremangaba la camisa de seda hasta los codos. «Nike pieru umijaje rense». «Bardzo dobrze», instruyó ella. Alexander obedeció. Se lavó las manos con la seriedad de un cirujano antes de una operación a corazón abierto. «Goto. Teraz weź butelki ze sterilizatora. Nie dotykasz, smoczka, palkami. Czujcie za plastikowy pierścień». Alexander luchó con el aparato esterilizador. Parecía tecnología de la NASA para él. Cuando finalmente logró sacar 2 biberones, casi tira uno. «Cólera». Przepraszam, murmuró mirando a los niños que loraban en sus sillas altas cercanas. Spokojnie, panie. Oni czują pańskie nerwy. Oddychaj, dijo Róża con voz calmada. Teraz woda musi być oczyszczona. Podgrzej ją 20 sekund w mikrofalówce.
Nie więcej niż 20 sekund. Potem sprawdź na nadgarstku. Ma być ciepła, nie gorąca. El proceso fue un desastre cómico y revelador. Alexander derramó polvo de fórmula sobre la encimera negra. To złoty prosek, panie, kostuche duszo, bromeó Roja nerviosa, y él se rió por primera vez. Se quemó la muñeca con la primera prueba de agua. Se equivocó de tapa. Pero en medio de ese caos doméstico, Alexander sintió algo que no había sentido al cerrar tratos millonarios en Londres o Nueva York. Se sentía útil, se sentía padre. Tak jest dobrze, aprobó Róża cuando él finalmente logró la mezcla perfecta. Teraz delikatnie je potrząśnij, nie jak koktajl, panie, bo brzuch powietrzem napełnisz. Ruchy okrężne. Alexander agitó los biberones con una concentración absoluta. Gotoj, obiad podani, panowie, dijo girándose hacia sus hijos. Le entregó un biberón a Roja para que alimentara a Leona y él tomó a Mateusa. Se sentó en el taburete junto a ella. Al principio, Mateusz rechazó la tetina, llorando y buscando a Roja. On mnie nie chce, dijo Alexander, con un dolor agudo en el pecho. Wie, że jestem obcym. Nie o to chodzi, dijo Róża suavemente. Po prostu jest pan spięty, pańskie mięśnie są twarde. Rozluźnij się. Ułóż go w zgięciu ramienia, blisko serca. Niech słyszy pańskie bicie serca, to ich uspokaja. Alexander respiró hondo. Soltó la tensión de sus hombros. Miró a su hijo no como a un heredero, sino como a un bebé que necesitaba amor. Witaj, Mateuszu, susurru. Jestem tata. Wybacz, że się spóźniłem. El bebé se calmó al escuchar la voz grave y suave, abrió la boca y aceptó el biberón. Sus manitas pequeñas se aferraron al dedo índice de Alexander, apretándolo con fuerza. Alexander sintió que se le llenaban los ojos de lágrimas. Miró a su lado. Roja alimentaba a Leona con una naturalidad y una gracia innata. Tarareaba una canción de cuna en polaco, una melodía dulce y melancólica que llenaba el vacío de la cocina. Co to za piosenka? Preguntó Alexander en voz baja. Śpiewała mi ją babcia, dijo Ella. Ach, śpij, kochanie. Jest o mamie, która pracuje na roli, żeby przynieść rzeczy swojemu dziecku. Alexander observó la escena. Los dos bebés comiendo, la luz suave de la cocina, la chica humilde tarareando, se dio cuenta de que esa era la imagen de familia que había estado buscando desesperadamente en los catálogos de moda y en las fiestas de alta sociedad, y sin embargo, la tenía allí mismo, invisible, escondida en el cuarto de servicio. Roziczko, dijo él de repente. Tak, panie. Kojedli, kiedy Weronika nie pozwalała się iść karmić. La pregunta rompió la magia del momento, trayendo de vuelta la cruda realidad. Roja dejó de tararear. Ja chowałam jedzenie z mojego obiadu, owoce, herbatniki. Czasem kradłam, pożyczałam mleko ze spiżarni, kiedy ona spała. Dlatego powiedziałam, że poszłam po wodę dziś rano. Ona kontrolowała mleko. Mówiła, że jest bardzo drogie i że za dużo jedzą. La ira de Alexander, que se había calmado con la tarea de los biberones, volvió a encenderse, pero esta vez fue una ira fría, calculadora. Ona racjonowała jedzenie moim dzieciom. Mówiła, że jeśli za dużo jedzą, to przytyją, a grube dzieci źle wyglądają na zdjęciach na Instagramie. Confesó Róża, bajando la cabeza. Mówiła, że muszą być estetyczne. Alexander apretó el biberón con tanta fuerza que el plástico crujió. Estetyczne? Repitió con asco. Mój Boże, byłem bliski poślubienia psychopatki. Panie, Róża dudu antes de hablar. Jest coś jeszcze? Alexander la miró temiendo que más podría haber. Powiedz mi wszystko, nic więcej nie ukrywaj. Pokój dziecięcy. Pan tam nigdy nie wchodzi, prawda? Nie, prawie nigdy. Weronika mówiła, że to jej terytorium, że ona go urządziła i nie chciała, żebym nic nie psuł. Powinien pan iść zobaczyć łóżeczko Mateusza, dijo Róża misteriosamente. Pod materacem. Coges pod materacem? Niech pan sam zobaczy, kiedy je skończą jeść. 20 minutos después, con los bebés satisfechos y eructando suavemente sobre sus hombros, subieron al segundo piso. El cuarto de los niños era una fantasía de diseñador, colores neutros, juguetes de madera importados que parecían no haber sido tocados nunca, cortinas de lino, todo perfecto, todo frío. Alexander dejó a Mateusa en el cambiador y fue hacia la cuna. Levantó el colchón ortopédico de última generación. Allí, escondido entre el somier y el colchón, había un dispositivo electrónico pequeño, una tablet vieja conectada a una batería externa. Co to jest?
Preguntu Aleksander Sakandola. Włącz ją, panie. To, co ona im włączała, żeby nie przeszkadzały. Aleksander presionó el botón. La pantalla se iluminó. No eran dibujos animados, no era música clásica, era ruido blanco, estática pura a un volumen ensordecedor y una grabación en bucle de una voz, la voz de Weroniki. Ucisz się, śpi, bo cię uderzę, nikt cię nie kocha, ucisz się. La grabación se repetía una y otra vez. Aleksander sintió que las piernas le fallaban. Se dejó caer sentado en la alfombra con la tablet en la mano. Włączała, to do snu. Mówiła, że to trening snu. Dijo Rosia desde la puerta con lágrimas en los ojos. Mówiła, że w ten sposób uczą się, że płakanie nie ma sensu, bo nikt nie przyjdzie. Ja ją zabierałam, kiedy tylko mogłam, ale ona chowała ją w różnych miejscach. Dziś znalazłam ją tam. Aleksander miró el dispositivo del infierno. Miró a sus hijos que ahora lo observaban desde los brazos de Rosa. Entendió por qué Mateus se aferraba a su dedo con tanta desesperación. Entendió el terror en sus ojos cuando Weronika entró a la cocina. No era solo una mala madrastra, era una tortura psicológica sistemática, y entonces el horror se transformó en una claridad absoluta. Aleksander se levantó. Su rostro ya no mostraba duda, ni cansancio, ni siquiera tristeza, solo mostraba resolución. Roman dio sacando su teléfono y marcando al jefe de seguridad. Przygotuj samochód. Panie, jest późno, respondió la voz al otro lado. Dokąd jedziemy? Na komisariat, dio Aleksander mirando la tablet. I zadzwoń do moich prawników, do wszystkich. Chcę pełny zespół kryminalistyczny w moim biurze jutro rano. Weronika nie tylko opuści ten dom, pójdzie do więzienia. Colgó el teléfono y miró a Rosa. A ti, dijo, ti espacujes suoje reseci. Rosa sintió que el mundo se le caía encima. Nie pan Sualnia? Preguntó con un hilo de voz. Po tym wszystkim? Aleksander se acercu, a ella y le tomó las manos con firmeza. Nie, Różyczko, nie zwalniam cię, ale nie będziesz już spać w służbówce. Ten pokój to obrzydliwa klitka. Od tej nocy zostajesz w gościnnym pokoju na piętrze tym obok mojego. Panie, to nie jest właściwe. Ja jestem służącą. Jesteś jedyną rodziną, jaką mają te dzieci, dio Aleksander, i jedyną osobą, której ufam na tym przeklętym świecie. Espacuch swoje reseci, desis saxinas y novezicie de la WC sistkich. ¿Podrá Aleksander meter a Weronika en la cárcel con esta nueva prueba? ¿Aceptará Rosa su nuevo lugar en la mansión o el miedo a la sociedad la detendrá? Suscríbete para ver la venganza legal en la siguiente parte. La maleta de Rosa estaba sobre la cama del cuarto de servicio. Era una maleta vieja con el cierre roto y una rueda que faltaba, heredada de un tío que había intentado cruzar la frontera años atrás. Dentro sus pertenencias contaban la historia de una vida de carencias. 3 uniformes azules desgastados, 2 cambios de ropa de calle comprados en el mercado de pulgas, una Biblia con las hojas amarillentas y una fotografía enmarcada de su madre sonriendo antes de que la diabetes le consumiera el brillo de los ojos. Rosa dobló su último suéter con una mano, haciendo una mueca de dolor. La pomada que Aleksander le había puesto aliviaba el ardor, pero el moretón en su brazo palpitaba con cada movimiento, un recordatorio púrpura de la furia de Weroniki. «Nie sabieraj uniformou», dijo una voz desde la puerta. Rosa saltó del susto. Aleksander estaba allí, recargado en el marco de la puerta, pequeña y húmeda. El cuarto de servicio no tenía ventanas, solo un extractor de aire que zumbaba ruidosamente. Aleksander miró las paredes despintadas, el colchón hundido en el centro y la humedad en el techo. Sintió una vergüenza profunda. Su perro dormía en una caseta con calefacción, mientras la mujer que cuidaba a sus hijos dormía en una celda. «Panie, to są moje uniformy do pracy», dio Róża bajando la cabeza. «Potrzebuję ich na jutro». «Nie». Aleksander entró en la habitación llenando el pequeño espacio con su presencia. «Jutro nie będziesz sprzątać. Jutro nie będziesz gotować. Jutro będziesz zajęta». «Zajęta?» Róża lo miró con miedo buscando otro empleo. Aleksander negó con la cabeza. Una media sonrisa triste cruzó su rostro, zajęta byciem świadkiem i zajęta odpoczynkiem. Te uniformy wyrzuć albo spal. Nie chcę cię więcej widzieć ubraną na niebiesko, żółto w moim życiu. Ten kolor to kolor twojej niewoli w tym domu. A to się skończyło.
Él tomó la maleta vieja de la cama con una facilidad pasmosa. Chodź, dzieci już śpią na górze. Roman będzie stał na straży na korytarzu całą noc. El trayecto desde el sótano, donde estaba el cuarto de servicio hasta la planta alta, fue como cruzar una frontera invisible entre dos mundos. Subieron por la escalera de servicio, cruzaron la cocina impecable y ascendieron por la gran escalinata de mármol. Roja caminaba un paso atrás de él, sintiendo que ensuciaba las alfombras con su sola presencia. Alexander abrió una puerta doble de madera maciza al final del pasillo, justo frente a la habitación de los gemelos. Tot twój pokój, anunció. Rosa entró y se quedó sin aliento. La habitación de huéspedes era 3 veces más grande que la casa entera donde vivía su madre. Tenía una cama king size con sábanas de seda egipcia, un balcón privado con vista a la ciudad, un baño con jacuzzi y una televisión de pantalla plana gigante. Panie, to za dużo, susurru abrazándose a sí misma. Ja nie mogę tu spać, zniszczę pościel. Nie jestem przyzwyczajona, spadnę z tego wielkiego łóżka. Alexander dejó la maleta en el suelo y seguiru hacia ella. Su rostro estaba serio, pero sus ojos eran cálidos. Różyczko, posłuchaj mnie. Spałaś na podłodze, żeby chronić moje dzieci przed potłuczonym szkłem. Użyłaś swojego ciała jako tarczy. Nie ma nic w tym domu, absolutnie nic, co byłoby dla ciebie za dobre. Zasłużyłaś na to miejsce, nie jako pracownica, ale jako strażniczka tej rodziny. Ale co powiedzą ludzie? Preguntó ella la voz temblando por la inseguridad, służąca śpiąca na piętrze dla panów? Niech mówią co chcą. Cortó Alexander con firmeza. Ludzie, którzy się liczą, są bezpieczni w pokoju naprzeciwko. Dzięki tobie. A teraz odpocznij. Jutro będzie długi dzień. Moi prawnicy przyjdą o 8. Potrzebuję, żebyś opowiedziała, wszystko, co widziałaś, wszystko, co słyszałaś, bez strachu. Będę przy tobie w każdej chwili. Alexander se dirigió a la puerta, pero se detuvo antes de salir. I Różyczko. Tak, panie. Dziękuję. Już mi pan powiedział, panie. To nie wystarczy, dijo él. Nigdy nie będzie wystarczająco. Cerró la puerta suavemente. Rosa se quedó sola en la inmensidad del lujo. Se acercó a la cama con timidez y tocó el edredón. Era suave como una nube. Se sentó en el borde sin atreverse a meterse dentro todavía. Sacó la foto de su madre de la maleta y la puso en la mesita de noche de caoba. Mamo, susurró al aire. Myślę, że Bóg zesłał nam anioła. Albo może po prostu zesłał nam mężczyznę, który w końcu otworzył oczy. Mientras tanto, en su despacho de la planta baja, Alexander no dormía. Estaba sentado frente a 3 monitores de alta resolución. A su lado, una botella de whisky abierta, pero intacta. En la pantalla central, el video de seguridad de la cocina se reproducía una y otra vez. El momento exacto en que Verónica tiraba la leche, el momento en que agarraba el brazo de Roja, el momento en que confesaba su odio por los Bencartó. Alexander miraba las imágenes con una frialdad clínica. No había dolor en su pecho, solo estrategia. Estaba armando el caso. Había enviado los archivos a su jefe de seguridad y a su abogado principal, el temido mecenas Kowalski, conocido en la ciudad como el Rekin. Su teléfono vibró sobre el escritorio. Era un mensaje de texto de Weroniki. Mensaje de Weroniki, 2:14 de la mañana. Gestes idiotom, nie wis, se takim sadarłeś. Jeśli myślisz, że odejdę w milczeniu, bardzo się mylisz. Jutro cały kraj dowie się, jakim potworem jesteś. Prisigo tuchsie na piekło, kociani. Alexander leyó el mensaje sin parpadear. Tecleó una respuesta rápida, pero no la envió. La borró. ¿El silencio era su mejor arma por ahora, piekło? Murmuró para sí mismo, mirando la pantalla donde Róża abrazaba a sus hijos bajo la lluvia del eje. Ty nie znasz piekła, Weroniko, ale obiecuję ci, że jutro zafunduję ci wycieczkę z przewodnikiem. Apagó los monitores. La casa estaba en silencio, pero era la calma antes de la tormenta. Alexander subió las escaleras, revisó a los gemelos que dormían plácidamente sin ruidos blancos, sin tablets malditas, y luego se detuvo frente a la puerta de Roja. Escuchó un momento. Nada. Esperaba que estuviera durmiendo. Se fue a su habitación, pero dejó su puerta abierta. Por primera vez en años, quería poder escuchar si alguien lloraba en la noche. El sol de la mañana entró por los ventanales de la mansión, pero el día no trajo paz, trajo guerra. Alexander despertó con el sonido de su teléfono estallando en notificaciones.
Eran las 7 de la mañana. Tenía 50 llamadas perdidas, 20 de periodistas, 10 de socios comerciales, 5 de su madre, que vivía en España, y 15 del mecenasa Kowalskiego. Se levantó de un salto con el corazón martilleando. Algo había pasado, algo grave. Bajó corriendo a la cocina, se detuvo en seco en el umbral. Rosa estaba allí. Llevaba puesto uno de sus vaqueros viejos y una camiseta blanca sencilla, no el uniforme. Estaba cocinando huevos revueltos. Los gemelos estaban en sus sillas altas, riendo y golpeando la mesa con cucharas de plástico. La escena era doméstica, tranquila, hermosa, pero la cara de Rosa estaba pálida, desencajada. Miraba la pequeña televisión de la cocina que estaba encendida con el volumen bajo. «Rosiczko», empezó Aleksander. Ella se giró con los ojos llenos de lágrimas. «Panie, musi pan to zobaczyć. Bardzo mi przykro. Ja nic nie zrobiłam. Przysięgam». Aleksander miró la pantalla. Era el programa matutino de chismes más visto del país, Pobudka z prawdą. En el centro del set, sentada en un sofá blanco, estaba Weronika. Pero no era la Weronika furiosa de ayer. Era una Weronika destrozada. Llevaba un vestido negro sencillo, sin maquillaje, con el cabello deliberadamente despeinado. Tenía un pañuelo en la mano y se secaba lágrimas invisibles. El cintillo en la pantalla decía «Ekskluzywnie. Koszmar Weroniki Szymańskiej, milioner i służonka. Spisek wykorzystania». Aleksander subił el volumen. A ja chciałam być tylko matką dla tych dzieci. Decía Weronika en la televisión con la voz quebrada. Kochałam ich jak własne, ale on, Aleksander, jest człowiekiem brutalnym, ma problemy z agresją, a ona... Weronika hizo una pausa dramatica. Ta kobieta służąca Róża, ona go omamiła. La presentadora, con cara de falsa indignación preguntu. Mówisz, że coś jest między Aleksandrem a służącą? Oczywiście, sollozu Weronika. Znalazłam ich wczoraj w kuchni. Byli bardzo blisko siebie. Kiedy ich upomniałam, Aleksander oszalał, uderzył mnie, wyrzucił z własnego domu bez niczego, zabrał mi pierścionek, moją biżuterię, moją godność. Ta kobieta to manipulantka. Weszła do mojego łóżka i nastawiła moje dzieci przeciwko mnie. Boję się o bezpieczeństwo tych dzieci. Ta kobieta nie jest kompetentna. To dzikuska, która pochodzi z nikości. Aleksander sintió que la sangre le hervía en las venas. La audacia de la mentira era impresionante. Weronika estaba invirtiendo los papeles con una precisión maquiavélica. Panie mówią, że jestem pańską kochanką. Sollozu Róża en la cocina real, apagando la estufa con manos temblorosas. Mówią, że jestem niszczycielką domów. Moja mama, jeśli moja mama to zobaczy, dostanie zawału serca. Nikt nie uwierzy w te bzdury. Dio Aleksander apretando los puños. En ese momento, el interfono de la casa sonó insistentemente. Roman, el jefe de seguridad, habló por el altavoz. Panie Aleksandrze, mamy problem. Przed bramą jest 5 wozów transmisyjnych i około 20 fotografów blokuje wyjazd. Krzyczą imię pani Róży. Chcą zdjęcia kochanki. Rosa se cubrió la cara con las manos y se deslizó hasta el suelo, escondiéndose detrás de la isla de cocina. Zabiją mnie, zniszczą mnie. Muszę iść, panie. Muszę wyjść tylnymi drzwiami, zanim będzie gorzej. Nie chcę panu zniszczyć życia. Aleksander caminó hacia ella, la agarró de los hombros y la levantó con firmeza. Spojrz na mnie, ordenó. Spójrz na mnie, Różyczko. Ella levantó la vista aterrorizada. Nie odejdziesz nigdzie. Nic złego nie zrobiłaś. To ty jesteś tu ofiarą i dziś cały świat to zobaczy. Ale ona jest Weronika Szymańska. Jest sławna, ładna, bogata. Jej wierzą we wszystko. Mnie nikt nie uwierzy. Jestem nikim. Jesteś kobietą, która uratowała moje dzieci. Dio Aleksander. A ja jestem Aleksander Wiśniewski i mam coś, o czym Weronika zapomniała. Mam dowody. El timbre de la puerta principal sonu. To musi być mecenas Kowalski, Dio Aleksander. Różyczko, ufasz mi? Tak, panie, chyba tak. Więc otrzyj te łzy. Podaj dzieciom śniadanie. Ja wychodzę. Pan wychodzi? Pregunto el la asustada. Tam, na zewnątrz, do dziennikarzy? Nie tylko wyjdę. Aleksander se arregló el cuello de la camisa, aunque estaba arrugada por haber dormido mal. Zrobię I am show, po który przyszli. Aleksander caminó hacia la entrada principal. Roman y dos guardias más estaban conteniendo la puerta.
Otwórz bramę, ordenu Aleksander por el radio. Panie, jest pan pewien? Rzucą się na pana, advirtiu Roman. Otwórz bramę i wpuść kamery, wszystkie, niech wejdą do ogrodu. Chcę konferencji prasowej pod moimi drzwiami za 5 minut. Mientras Roman ejecutaba la orden a Tunito, Alexander sacu su telefono y conectó con el sistema de audio y video de la casa. Seleccionó el archivo marcado como Dawod 1, Kuchnia y el archivo Dawod 2, tablet. Salió al pórtico de su mansión. El flash de las cámaras fue cegador. Los periodistas gritaban preguntas como hienas hambrientas. Panie Wiśniewski, czy to prawda, że uderzył pan Weronikę? Czy to prawda, że sypiał pan z nianią? Gdzie jest służąca? Weronika mówi, że obawia się o swoje życie. Alexander levantó una mano. Su rostro era de piedra. La autoridad natural que emanaba hizo que el griterío disminuyera poco a poco hasta quedar en un murmullo tenso. Dzień dobry, dijo Alexander. Su voz resonando clara sin necesidad de micrófono. Słyszałem oświadczenia mojej byłej narzeczonej Weroniki Szymańskiej. To poważne zarzuty. Przemoc domowa, zdrada, znęcanie się nad dziećmi. Dziennikarze zbliżyli swoje dyktafony esperando la disculpa. La negación débil. Weronika mówi, że jeden obraz jest wart więcej niż 1000 słów, kontynuował Aleksander. Zgadzam się. Dlatego nie wygłoszę wam przemówienia. Podam wam prawdę. Alexander señaló hacia la enorme pantalla de televisión que tenía instalada en la terraza exterior, usada habitualmente para ver partidos de fútbol con amigos. Con un toque en su teléfono, la pantalla negra cobró vida. El silencio en el jardín se hizo absoluto. En la pantalla gigante apareció la fecha y hora. W. Xoraj, 10:14. La imagen era nítida, 4K, y con sonido de alta fidelidad. Todos vieron a Weronika entrar a la cocina. Todos escucharon sus gritos. Jesteś bezużyteczna. Niena widze tich benkartą. Todos vieron cómo tiraba el café hirviendo. Todos vieron con un horror colectivo cómo vertía la leche fría sobre la cabeza de Różyczki mientras ella protegía a los bebés. Todos escucharon la confesión. Chcę pieniędzy. Wyślę ich do internatu w Szwajcarii. Przeszkadzają mi. Los periodistas estaban boquiabiertos. Algunos ballaron las chamaras impactados. Otros grababan con más frenesí, sabiendo que tenían el scoop del año. El video terminó. Alexander no lo detuvo. Ahí puso el audio de la tablet. La voz de Weroniki, distorsionada por el odio. Lenu el jardín. Ucisz się. Nikt cię nie kocha. Mama umarła przez ciebie. Ucisz się. Alexander apagó la pantalla. Se giró hacia la multitud aturdida. To jest kobieta, która płacze w tej chwili w telewizji ogólnopolskiej, dijo Alexander con voz gelida. Kobieta, która oskarża Różę Konieczną, 20-letnią dziewczynę zarabiającą minimalną płacę, o bycie złoczyńcą. Róża Konieczna znosiła oparzenia, upokorzenia i pobicia, aby chronić moje dzieci przed tym potworem. Te siniaki, które Weronika rzekomo ma na ramionach, czy zrobiła je sobie sama, czy powstały podczas szarpaniny, kiedy próbowała zaatakować 8-miesięczne dziecko? Alexander miró directamente a la cámara de la unidad móvil que transmitía en vivo. Weroniko, jeśli to oglądasz, moi prawnicy są już w prokuraturze. Masz godzinę na poddanie się, zanim wydadzą nakaz aresztowania za ciężkie znęcanie się nad dziećmi, napaść fizyczną, zniesławienie i szkody moralne. Koniec przedstawienia. Dio media vuelta y camino hacia la puerta de su casa. Panie Wiśniewski, gdzie jest Róża? Chcemy rozmawiać z bohaterką. Gritaban ahora los periodistas cambiando la narrativa en un segundo. Alexander se detuvo en el umbral, se giró y dijo una última frase. Róża je śniadanie z moją rodziną i proszę, abyście uszanowali jej prywatność, albo następny pozew będzie przeciwko wam. Entró y cerró la puerta pesada, dejando el caos afuera. El silencio del vestíbulo lo recibió. Róża estaba allí, parada al pie de la escalera, sosteniendo a los gemelos. Había visto y escuchado todo desde la ventana lateral. Lloraba, pero esta vez no era de miedo. Alexander se acercó a ella. Se sentía agotado, como si hubiera corrido un maratón, pero al verla a salvo, sintió una paz desconocida. Udało się? Preguntó ella. Pokazał pan to wszystkim? Wszystkim, konfirmó Alexander. Nikt jej już nie uwierzy, Różyczko. Nigdy więcej. Twoje imię jest czyste. Róża bajó la mirada, incapaz de procesar que un hombre tan poderoso hubiera expuesto su propia vida privada solo para defenderla a ella.
Dziękuję. Susurró. Nikt nigdy nie zrobił dla mnie czegoś takiego. Alexander extendió la mano y con un gesto suave le secu una lagrima de la mejilla. Przyzwyczaj się, dijo él, ponieważ dopóki będziesz w tym domu, nikt cię nie tknie. En ese instante el teléfono de la casa sonó. Alexander contestó en el altavoz de la pared. Era mecenas Kowalski. Aleksandrze, widziałem transmisję. Brutalna, ale skuteczna. Prokuratura właśnie zobaczyła wideo. Wydali nakaz. Policja jedzie do studia telewizyjnego, żeby aresztować Weronikę na żywo. Alexander miru a róża i a sus hios. Niech ją zabiorą, Dio. Niech ją zabiorą daleko. ¿Cómo reaccionará Verónica al ver a la policía entrar al set de televisión? ¿Qué pasará cuando la madre de Alexander llegue de España tras ver el escándalo? Suscríbete para ver la caída de la era en la siguiente parte. El estudio de televisión de Pobudka Z. Proudhon estaba en un silencio tenso, un silencio que vibraba. Minutos antes, Weronika Szymańska tenía a la audiencia en la palma de su mano, llorando lágrimas perfectas y pintando a Alexander como un monstruo. Pero algo había cambiado en el aire. Los camarógrafos murmuraban entre ellos mirando sus teléfonos. La presentadora Claudia se tocaba el auricular nerviosamente, escuchando instrucciones urgentes desde la cabina de control. Su rostro, habitualmente compuesto, palideció visiblemente. «Werónico», dijo Claudia cortando el sollozo ensayado de su invitada. Mamy informacje z ostatniej chwili. Weronika sesecu una lagrima inexistente con el pañuelo de seda. To on? Czy znowu próbuje mi grozić? Mówiłam wam, że to niebezpieczny człowiek. To nie jest groźba, Werónico, dijo la presentadora, su tono de voz cambiando de la empatía a la frialdad profesional. To wideo. Pan Aleksander Wiśniewski właśnie upublicznił nagranie z monitoringu swojej kuchni. La sonrisa de víctima de Weroniki Vacilu por una fracción de segundo. Wideo? Na pewno jest zmontowane. On ma dużo pieniędzy. Może opłacić ekspertów, żeby manipulowali obrazami. Produkcja. Wyświetlcie. Ordenó Claudia ignorando la excusa. En la pantalla gigante detrás de Weroniki apareció la imagen nítida de la cocina. Todo el país vio en alta definición cómo Weronika agarraba el brazo de Rojitsky. Escucharon el sonido del golpe de la taza contra el suelo. Vieron la leche cayendo sobre la cabeza de la empleada y los bebés. Pero lo peor fue el audio. La voz de Weroniki, chillona y cruel, llenó el estudio. Mam je de zesh. Si sa duawion. Weronika se puso de pie de un salto tirando el micrófono de solapa. To kłamstwo, to sztuczna inteligencia, to montaż, gritó mirando a las cámaras con los ojos desorbitados. Zabiercie to, masies akas pokasiwania tego, pożłełas, proszę usiąść, dijo Claudia, retrocediendo un paso ante la agresividad de la mujer. Wideo zostało zweryfikowane przez władze w czasie rzeczywistym i to nie wszystko. Mami nagranie audio z tabletu ukrytego, Łoszecku. Ucis się. Chilló Weronika perdiendo toda compostura. Su máscara de dama de sociedad se había desintegrado, revelando a la mujer desquiciada que realmente era. Jesteście idiotami, wszyscy. Ja jestem ofiarą. Ta służąca mnie sprowokowała. Chciała ukraść mi mojego narzeczonego. En ese momento, las puertas dobles del estudio se abrieron de golpe con un estruendo metálico. No eran comerciales, no era un productor. 4 oficiales de policía uniformados entraron al set caminando directamente hacia el sofá blanco bajo la luz de los reflectores. El jefe del operativo, un hombre con rostro severo, llevaba un papel en la mano. Weronika Szymańska, anunció el oficial, su voz retumbando sobre los gritos de ella. Zostaje pani arestowana. ¿Co? Weronika retrocedió hasta chocar con la pantalla gigante, donde su propia maldad se repetía en bucle. Nie możecie mnie dotknąć. Wiecie, kim jest mój ojciec. Jestem Szymańska. Ma pani nakaz aresztowania za ciężką przemoc domową, znęcanie się nad dziećmi, próbę wymuszenia i składanie fałszywych zeznań, recitó el oficial sacando un par de esposas metálicas que brillaron bajo las luces del estudio. Proszę złożyć ręce do tyłu. Teraz. Nie, Aleksandrze. Gritu ella a la Camara como si el pudiera oírla. Aleksandrze, powiedz I am, żeby przestali. To był żart. Byłam tylko zdenerwowana ślubem. Kocham cię, kochanie. Wybacz mi. El oficial no esperó más. La agarró del brazo, el mismo brazo con el que ella había lastimado a Roja,
y la giró con fuerza profesional. El sonido del clic-clic de las esposas cerrándose fue el sonido más satisfactorio que la Audiencia Nacional había escuchado en años. Krivcis mnie, chamie. Werónica comenzó a patalear mientras dos oficiales la arrastraban hacia la salida. Sus tacones de diseñador resbalaban en el piso pulido del set. Puśćcie mnie, zniszczę was. Jestem bogata, mam prawa. La cámara siguió la escena hasta que Werónica desapareció por el pasillo, gritando obscenidades que tuvieron que ser censuradas, competidas por la producción. En la mansión Wisniewskich, Alexander presionó el botón rojo del control remoto. La pantalla de la sala se fue a negro, silenciando los últimos gritos de su ex prometida. El silencio que siguió fue absoluto, pero esta vez era un silencio de paz, de limpieza. Alexander se giró en el sofá. A su lado, Rosa estaba sentada con las manos cubriendo su boca, temblando, no de miedo, sino de la descarga emocional de ver que por primera vez en su vida, el dinero no había comprado la impunidad. Zabrali ją, susurró Rosa incrédula. Naprawdę ją zabrali. Mówiłem ci, że nikt cię więcej nie tknie, dijo Alexander suavemente. I mówiłem, że zapłacę. Róża baju las manos, sus ojos brillaban con lágrimas nuevas. Panie. Ella gritó su nombre al final. Powiedziała, że pana kochała. Ona nikogo nie kocha, Różyczko, ani mnie, ani dzieci, ani siebie. Kocha tylko władzę i właśnie straciła wszystko. Alexander se levantó y se sirvió un vaso de agua. Le temblaban ligeramente las manos. Había mantenido la fachada de hombre de hielo frente a la prensa y frente a sus empleados, pero por dentro estaba destrozado. Había estado a punto de casarse con esa mujer. Había dejado que esa mujer durmiera bajo su techo. La culpa era un ácido que le quemaba el estómago. Panie, la voz de Różicki lo sacó de sus pensamientos. Ella se había levantado y estaba parada junto a él. Dziękuję, dijo ella. Fue una palabra simple, pero cargada de un peso infinito. Uratował pan moje życie dzisiaj. Nie tylko moją pracę, moje życie. Gdyby ona wygrała, ja nie wiem, co bym zrobiła. Alexander la miró. Vio a la mujer joven con su ropa sencilla y su cabello recogido en una coleta desordenada que había demostrado más coraje que todos los hombres de negocios que él conocía. Nie, Różicko. Alexander negó con la cabeza y sin pensarlo puso una mano en su hombro. Ty uratowałaś moje dzieci. Ja tylko zrobiłem to, co każdy przyzwoity ojciec powinien był zrobić dawno temu. De repente, un llanto se escuchó desde la planta alta. Los gemelos habían despertado de su siesta. El sonido que antes causaba terror en la casa por miedo a la reacción de Weroniki, ahora sonaba simplemente como lo que era. Vida, bebés, llamando a sus padres. Japogde, dijo Rosa instintivamente dando un paso hacia la escalera. Nie, la detuvo Alexander. Poch mi oboje. Subieron las escaleras juntos, no como patrón y sirvienta, sino como un equipo, como una familia extraña, rota y remendada que empezaba a sanar. Esa noche, por primera vez en meses, la mansión Wisniewskich no se sintió como un museo frío. Se sintió como un hogar. Alexander pidió pizza, algo que Werónica tenía prohibido por las calorías y el olor a grasa, y comieron en la alfombra de la sala con los bebés gateando entre cajas de cartón y juguetes. Rosa se rió cuando Mateus se manchó la nariz de salsa de tomate, y Alexander se descubrió riendo con ella. Una risa grave y oxidada que no usaba desde hacía años. Parecía el final feliz. Parecía que la tormenta había pasado y que el sol brillaba por fin, pero Alexander había olvidado un detalle importante. La noticia de la detención de Weroniki no solo se había visto en Polsce, se había transmitido internacionalmente y en una finca en las afueras de Madridu, una mujer elegante de 65 años había visto las imágenes con una copa de vino en la mano y una expresión de furia gélida en el rostro. Pani Isabela Wisniewska, la madre de Alexandra, no estaba preocupada por el bienestar de sus nietos, estaba preocupada por el apellido, y para ella el escándalo era un pecado imperdonable. Alexander pensó que la guerra había terminado. No sabía que la verdadera matriarca estaba haciendo las maletas. Pasaron 3 días de una calma irreal y maravillosa. La atmósfera en la casa había cambiado radicalmente. Las cortinas pesadas que Werónica mantenía cerradas para proteger los muebles del sol, ahora estaban abiertas de par en par, dejando que la luz inundara las habitaciones. La música clásica pretenciosa
Había sido reemplazada por canciones infantiles y a veces por la radio bajita que a Rosa le gustaba escuchar mientras cocinaba. Sí, Rosa seguía cocinando, aunque Alexander le había dicho que no era necesario. Nie mogę zjeść cały dzień, panie, le había dicho ella con una sonrisa tímida. Osaleje. Poza tym, panu przyda się zjeść prawdziwe jedzenie. Nie te weekendne dania, które są tylko ozdobą. Así que Alexander, el millonario que solía comer en los restaurantes más exclusivos de la ciudad, se encontraba ahora llegando temprano de la oficina para cenar gulasz z kurczaka z kaszą i ogórkami kiszonymi jejo a mano por Róża y le sabía gloria. Rosa también había cambiado. Ya no usaba el uniforme. Alexander había ordenado traer una selección de ropa cómoda y bonita de una boutique local. Al principio ella se negó diciendo que era demasiado gasto, pero él insistió diciendo que era parte del nuevo protocolo de seguridad. Ahora vestía blusas de algodón suave, pantalones cómodos y zapatillas deportivas. Se veía más joven, más viva, y Alexander se sorprendía a sí mismo, mirándola más de la cuenta cuando ella jugaba con los niños en el jardín. Esa tarde de jueves la escena en la sala era perfecta. Alexander estaba sentado en el suelo intentando armar un castillo de bloques con León, mientras Rosa le leía un cuento a Mateus en el sofá. Usted dicción se pocona usmoca, leía Rosa con voz dulce, haciendo gestos exagerados que hacían reír al bebé. Alexander sonrió al verlos. Pensó en lo irónico que era. Había buscado una esposa perfecta en los círculos de alta sociedad, buscando educación, linaje y belleza, y había encontrado frialdad y crueldad. Y aquí, en la mujer que le limpiaba el piso, había encontrado todo lo que realmente importaba: calidez, lealtad y un amor maternal instintivo que no se aprendía en ningún internado suizo. «Panie», dijo Rosa notando su mirada fija, se sonrojó levemente. «Mów mi, Aleksander», corrigił él por enésima vez. «Nie jestem już twoim panem, Różyczko». «To trudne, Aleksandrze». Próbuł ella el nombre. Sonaba dulce en sus labios. «Chciałam pana zapytać, czy dzieci powinny zacząć lekcje pływania? Czytałam, że to dobrze wpływa na ich rozwój motoryczny». Y el sonido del timbre principal cortó la conversación. Fue un timbre largo, insistente, autoritario. No era el cartero, no era una visita social, sonaba como una exigencia. Alexander frunció el ceño. Roman no le había avisado de ninguna visita. Se levantó sacudiéndose el polvo de los pantalones. Y de Sobakchich, cateotó. Sostańcie tutach, caminó hacia el vestíbulo. Antes de que pudiera llegar a la puerta, ésta se abrió. Roman estaba allí con cara de pánico, intentando detener a alguien, pero fallando miserablemente. «Pani Izabelo, proszę, niech pani poczeka». Pan Aleksander nie wiedział. «Una mujer entru como un huracán de Chanel y desprecio». Pani Isabela Wisniewska, alta, delgada, con el cabello gris peinado en un corte perfecto y un traje sastre que costaba más que el auto de Romana. Sus ojos eran idénticos a los de Alexandra, pero duros como el acero. «Sejdzie, miseta drogi», espetó Isabela al guardia y luego clavó su mirada en su hijo. «Alexandrese». «Mamo». Alexander se quedó paralizado un momento. Hacía 2 años que no la veía. Ella odiaba viajar a Polskie. Decía que era demasiado caótica. «Koturoviz, dlaczego nie dałaś znać? Dać znać?» Isabela soltó una risa seca, dejando su bolso de piel de cocodrilo sobre una mesa antigua con un golpe fuerte. «Po co? Żebyś mógł ukryć swój bałagan? Musiałam dowiedzieć się z hiszpańskich wiadomości, że mój syn, dziedzic Wiśniewskich, zamienił swoje życie w tanią telenowelę». Isabela caminó hacia la sala, ignorando el intento de abrazo de Alexandra. Sus tacones resonaban en el mármol como disparos. Entró en la sala de estar y se detuvo en seco. Su mirada escaneó la habitación con precisión láser. Vio los juguetes tirados en el suelo, un desorden inaceptable. Vio la caja de pizza de la noche anterior que aún no habían tirado, un acto de vulgaridad, y finalmente vio a Rosa. Rosa se había puesto de pie rápidamente, abrazando a Mateusa contra su pecho como un escudo. Se sentía pequeña, insignificante, ante la presencia imponente de esa mujer, que la miraba como si fuera una mancha de grasa en una camisa blanca. «No proszę», dijo Isabela arrastrando las palabras. «Więc to jest ta słynna bohaterka. Mamo, proszę». Alexander entró detrás de ella,
poniéndose tensamente entre las dos mujeres. Nie mów mi proszę, Aleksandrze, cortu Isabela sin dejar de mirar a Róża de arriba a abajo, con desprecio absoluto. To jest powód, dla którego odwołałeś ślub z Szymańską? Z powodu tej służącej? Nie mów do niej w ten sposób. La voz de Alexandra retumbo en la sala, sorprendiendo incluso a su madre. To Róża i ona uratowała twoje wnuki przed znęcaniem się, kiedy ty byłaś wygodnie w Europie. Nie bądź naiwny. Izabela Seguiru Hacia el Furiosa. Weronika była trudną kobietą. Tak, może miała charakter, ale znęcanie się? Proszę, na pewno to wszystko było pułapką tej małej kobietki. Señalú a Róża con un dedo acusador. Spójrz na nią. To oczywiste, co się stało. Zobaczyła bogatego, samotnego mężczyznę. Zobaczyła okazję i sprowokowała narzeczoną, żeby ją nagrać i udawać ofiarę. To najstarsza sztuczka świata, Aleksandrze, a ty połknąłeś haczyk. Róża sintió que las lágrimas le quemaban los ojos. Otra vez, otra mujer rica juzgándola sin conocerla. Otra vez, siendo la villana en la historia de alguien más. Proszę pani, ja nie. Ja tylko opiekowałam się dziećmi, susurru. Nie odzywaj się do mnie, ladru Izabela. Jesteś służącą. Twoim zadaniem jest sprzątać i milczeć. I z tego co widzę, mirula ropa dekole de Różyczki. Pozwoliłaś sobie na zbyt wiele. Już czujesz się panią domu? Już mierzysz pierścionki? Wystarczy. Aleksander agarru a su madre por el brazo, obligandola a mirarlo. W tym domu nie mówi się do Różyczki w ten sposób. Ona tu mieszka. Ona jest częścią rodziny. A jeśli nie potrafisz jej szanować, to możesz się odwrócić i wrócić na lotnisko. El silencio que siguió fue atronador. Isabela miró la mano de su hijo en su brazo. Luego miró sus ojos desafiantes. Nunca, en 35 años, Alexander se había atrevido a echarla. ¿Wirzukas mnie? Preguntó Isabela, en un susurro peligroso. ¿Słuchą matkę? Dla niej? Proszę o szacunek, dio Aleksander soltandola. Weronika jest w więzieniu, bo próbowała zniszczyć moje dzieci. Róża je uratowała. Jeśli masz z tym problem, to twój problem, nie nasz. Isabela se alisó la manga de su traje. Su rostro se volvió una máscara inescrutable. Era una jugadora de ajedrez experta y sabía que el ataque frontal no había funcionado. Necesitaba otra estrategia. Sonrió. Una sonrisa fría que no llegaba a los ojos. Dobrze, Aleksandrze. Masz rację. Jestem roztrzęsiona podróżą i skandalem. Miru a Róża de nuevo, esta vez con una falsa suavidad que era aún más aterradora que sus gritos. Przepraszam, dziewczynko. Jestem opiekuńczą matką. Chcę tylko tego, co najlepsze dla mojego syna. Róża no se fiaba pero asintió levemente. Rozumiem, proszę pani. Dobrze, dio Isabela caminando hacia el sofá y presentándose como si fuera un trono. Zostanę na jakiś czas. Chcę poznać moje wnuki i chcę zobaczyć na własne oczy, czy ta sytuacja jest tak idylliczna, jak mówi mój syn. Alexander sabía que su madre mentía. Sabía que se quedaba para investigar, para buscar fallas, para destruir a Rosa sutilmente día a día, hasta que ella misma decidiera irse. Era una declaración de guerra fría. Roman, llamó Alexander sin dejar de mirar a su madre. Zabierz walizki mojej matki do gościnnego pokoju we wschodnim skrzydle. Wschodnie skrzydło? Preguntó Isabela arqueando una ceja. Dlaczego tak daleko? Główny gościnny pokój jest tuż obok twojego. Ten pokój jest zajęty, dio Alexander con firmeza. Ach tak, przez kogo? Przez Różę, respondió Alexander. La cara de Isabela se contorsionó en una mueca de asco puro. Masz służącą śpiącą na piętrze dla panów, tuż obok twojej sypialni? Seriú una risa cruel. Aleksandrze, uważaj. Ludzie pomyślą, że płacisz jej nie tylko za opiekę nad dziećmi. Niech myślą, co chcą, dio el. Różyczko, proszę, zabierz dzieci do ogrodu na chwilę. Muszę porozmawiać z mamą na osobności o zasadach tego domu. Róża asintió, agradecida por la vía de escape. Tomó a Leona y a Mateusa y salió casi corriendo hacia la puerta del jardín. Cuando se cerró la puerta de cristal, Isabela dejó caer la sonrisa. Ta dziewczyna to niebezpieczeństwo, Aleksandrze. To klasyczna łowczyni fortun i nie odejdę stąd, dopóki nie zdasz sobie z tego sprawy i nie usuniesz jej z naszego życia. Więc przygotuj się na bardzo długi pobyt, mamo, respondió Alexander. Bo ona nigdzie nie idzie. Isabela se cruzó de piernas y sacó una cigarrera de plata. Jeszcze zobaczymy, synu, jeszcze zobaczymy.
Woda z olejem się nie miesza. A ta dziewczyna to woda z kałuży. Ty jesteś oliwa z oliwek extra virgin. Prędzej czy później natura wszystko ułoży na swoim miejscu. ¿Qué planeará pani Isabela para humillar a Rosa y hacerla renunciar? ¿Podrá Rosa soportar la presión de una suegra que la odia por su clase social? Suscríbete para ver la guerra psicológica en la siguiente parte. Ajá, wiedziałam. El grito de triunfo de pani Isabeli resonó en la habitación de huéspedes, silenciando el murmullo de la fiesta que se celebraba en la planta baja. La matriarca sostenía en alto, con dedos enguantados, un anillo de antiguas esmeraldas. La joya brillaba bajo la luz de la lámpara con un fulgor verde acusador, pero el anillo no estaba en su joyero ni en su bolso. Isabela acababa de sacarlo con teatralidad ensayada de debajo de la almohada de Rojitsky. Rosa, parada junto a la puerta con un vestido de cóctel color vino que Alexander le había regalado apenas unas horas antes, sintió que el suelo desaparecía bajo sus pies. Su rostro perdió todo color. Nie, susurró con la voz estrangulada. Ja nie, ja nigdy. Ucisz się, złodziejko. Isabela seguiru hacia. Alexander, que estaba parado en el pasillo con el rostro impasible. Widzisz, synu? Widzisz teraz? Mówiłam ci? Cicha woda. Zdobywa twoje zaufanie, wchodzi do twojego łóżka, a w międzyczasie okrada cię z domu. Moja kolumbijska szmaragd była w rodzinie od 3 pokoleń, a ta służąca chowała ją jak szczur. Detrás de Alexander, un par de invitados de la alta sociedad que Isabela había insistido en invitar para una cena de bienvenida, cuchicheaban escandalizados. La trampa había sido perfecta. Isabela había organizado la cena no para celebrar, sino para exponer. Había obligado a Rosa a sentarse a la mesa. La había humillado con preguntas sobre literatura francesa y etiqueta que sabía que la chica no podría responder. Y finalmente había montado el gran final, el robo. Zadzwoń na policję, Aleksandrze. Ordenu Isabela caminando hacia él con la joya en la mano. Tym razem nie ma kamer, które by ją uratowały. Pierścionek był w jej łóżku, w jej pokoju. To przestępstwo na gorącym uczynku. Chcę, żeby ją stąd zabrali w kajdankach, tak jak tamtą. To poetycka sprawiedliwość. Rosa miró a Alexandra. Sus ojos estaban llenos de un pánico absoluto, pero no suplicó. No gritó que era inocente. Simplemente lo miró con esa resignación de quien ha sido golpeada por la vida demasiadas veces. Si él creía a su madre, si él pensaba por un segundo que ella era capaz de robar, entonces nada de lo que habían vivido importaba. Aleksandrze, dijo Róża en un gilo de voz. Ja nie wiem, jak to się tam znalazło. Przysięgam na życie mojej mamy. Przestań przysięgać na swoją chorą matkę. Espetu Isabela con asco. Na pewno ukradłaś to, żeby zapłacić za jej leki. To żałosne. Alexander dio un paso adelante. Entró en la habitación. Su presencia llenó el espacio cargada de una energía eléctrica y peligrosa. No miró a Rosa, miró fijamente a su madre. ¿Znalazłaś to pod poduszką? Preguntó Alexander con un tono de voz casual, casi aburrido. Tak. Isabela señaló la cama deshecha. Podniosłam poduszkę i tam było. Niepodważalny dowód. Alexander asintió lentamente. Se metió las manos en los bolsillos de su pantalón de traje. To ciekawe. Co jest ciekawe? Preguntó Isabela impaciente. Że twoja kochanka jest złodziejką, to nie jest ciekawe. To przestępstwo. To ciekawe, repitió Alexander acercándose a la cama. Bo Róża nie weszła do tego pokoju od 2:00 po południu. Była ze mną w gabinecie, sprawdzając harmonogramy dzieci. Potem byliśmy w ogrodzie, bawiąc się z Leonem i Mateuszem, a potem ona przygotowywała się w łazience dla gości na dole, bo ty nalegałaś, żeby wyglądała odpowiednio. La sonrisa de Isabeli Vasilu levemente. No dobrze, mogła to tam położyć rano. Niemożliwe, dijo Alexander, ponieważ ty nosiłaś ten pierścionek o 17:0. Widziałem go, kiedy zeszłaś krytykować kompozycje kwiatowe. Isabela se puso rigida. Może mi wypadł, a ona go znalazła i ukryła. Nie próbuj bronić tego, co niemożliwe do obrony, Aleksandrze. Biżuteria jest w jej łóżku. Alexander soltu una risa breve, seca y crisin humor. Sacu su telefono del bolsillo. Mamo, pamiętasz, dlaczego Weronika jest w więzieniu? Saguideo se takuchni. Respondió Isabela frunciendo el ceño. A co to ma wspólnego? Ma to wspólnego, dijo Alexander desbloqueando la pantalla y proyectando la imagen hacia ella, że po incydencie z Weroniką zainstalowałem kamery nie tylko w kuchni, ale także na korytarzach i w pokojach gościnnych.
El rostro de pani Isabeli se transformó. El maquillaje perfecto pareció agrietarse bajo el peso del terror. Masz tu kamery? Dla bezpieczeństwa Różyczki, aklarł Aleksander con voz gelida. Wiedziałem, że po nią przyjdziesz. Znam cię, mamo. Jesteś przewidywalna. Alexander giró el teléfono para que Isabela y los invitados curiosos pudieran ver la pantalla. El video mostraba la habitación hace apenas 20 minutos. Se veía la habitación vacía. Luego, la puerta se abría. Entraba pani Isabela, mirando hacia atrás furtivamente. Se veía a la elegante matriarca sacar el anillo de su propio escote. Se la veía levantar la almohada de Różicki. Se la veía plantar la joya y se la veía sonreír al espejo antes de salir para iniciar su escándalo. El silencio en la habitación fue mortal. Los invitados de la alta sociedad retrocedieron mirando a Isabelle con una mezcla de horror y vergüenza ajena. Ser un clasista era aceptable en su círculo. Ser una mentirosa y una tramposa atrapada en video, no. Róża soltó el aire que contenía y se llevó una mano al pecho, rompiendo en un llanto silencioso de alivio. Aleksandrze, balbuceł Izabela, retrocediendo hasta chocar con el tocador. To manipulacja, to mylący kąt. Ja tylko sprawdzałam, czy łóżko jest dobrze pościelone. Koniec, dijo Alexander. Guardó el teléfono y su voz bajó una octava, volviéndose temible. Más godzinę. Isabela parpadeó sin comprender. Masz godzinę, żeby spakować swoje walizki i opuścić mój dom, sentencił Alexander. Roman zabierze cię na lotnisko. Prywatny samolot jest gotowy do odlotu z powrotem do Madrytu dziś wieczorem. Nie możesz mnie wyrzucić. Chillu Isabela perdiendo la compostura. Jestem twoją matką. Zrobiłam to dla ciebie, żeby otworzyć ci oczy. Ta kobieta nie jest dla nas, Aleksandrze. Zrujnujesz nazwisko Wiśniewskich, mieszając swoją krew ze służącą. Alexander camino hacia Róża, pasu un brazo por sus hombros y la atrajo hacia él con firmeza, protegiéndola. Nazwisko Wiśniewskich było splamione okrucieństwem i arogancją, dijo él. Róża jest jedyną czystą i przyzwoitą osobą, która weszła do tej rodziny od lat. A jeśli muszę wybierać między nazwiskiem a kobietą, która kocha moje dzieci, to nazwisko może pójść w Seguiru hacia los invitados que miraban la escena boquiabiertos. Obiad się skończył. Proszę, rozejdźcie się. Roman odprowadzi ich do wyjścia razem z moją matką. Aleksandrze, pożałujesz. Gritó Isabela mientras Roman, con rostro serio, entraba en la habitación para cumplir la orden. Kiedy ukradnie ci wszystko, nie przychodź do mnie płakać. Wyprowadź ją stąd, Roman, ordenó Alexander dándole la espalda. Escucharon los gritos de Isabel y alejándose por el pasillo, una mezcla de insultos y amenazas que se desvanecían escaleras abajo. Alexander no se movió hasta que la puerta principal se cerró con un golpe pesado, sellando el destino de su madre fuera de sus vidas. La habitación quedó en silencio. Solo se escuchaba la respiración agitada de Różicki. Ella se apartó suavemente del abrazo de Alexandra, sintiéndose indigna de estar tan cerca. Przepraszam, susurru. Przepraszam, że sprawiłam panu to z pańską mamą. Ona jest pańską matką, panie Aleksandrze. Nie powinien był pan jej wyrzucać z mojego powodu. Alexander la miró incredulo. Nadal prosisz o przebaczenie? Preguntó sacudiendo la cabeza. Ona wrobiła cię w przestępstwo, Różyczko. Upokorzyła cię. A ty martwisz się o moją relację z nią? Se acercó a ella y le tomó las manos. Estaban frías y temblorosas. Spójrz na mnie, pidió. Ella levantó la vista. Sus ojos oscuros, delineados por las lágrimas, eran lo más honesto que él había visto jamás. Nikt się więcej nie skrysił w tym domu. Obiecałem si to. A ja dotrzymuję obietnic. Ale co teraz będzie? Preguntó ella. Pani Izabela odeszła, Weronika odeszła. Pan potrzebuje kogoś na swoim poziomie. Ja nie znam się na winach, na sztuce, ani na tym, jak rozmawiać z tymi bogatymi ludźmi. Ja tylko umiem opiekować się Leonem i Mateuszem. Alexander sonrió, una sonrisa genuina que le llegaba a los ojos. A kto powiedział, że chce, żebyś znała się nawinąć? La mañana siguiente amaneció diferente. El aire en la mansión era más ligero, como si los muros de piedra hubieran soltado un peso de siglos. No había gritos, no había juicios, no había tensión. Róża bajó a la cocina temprano, como era su costumbre. Llevaba unos jeans y una blusa blanca sencilla. Aunque Alexander le había dicho 1000 veces que no tenía que trabajar, sus manos necesitaban ocuparse.
Preparó café, cortó fruta fresca y comenzó a calentar los biberones. Cuando se giró, Alexander estaba allí. No llevaba traje, llevaba unos pantalones de lino y una camisa remangada. Estaba descalzo, se veía humano, accesible. «Dzień dobry», dijo él apoyándose en el marco de la puerta. «Dzień dobry, panie, to znaczy, Aleksandrze», se corrigió ella sonrojándose. Alexander entró y se sirvió una taza de café directamente de la jarra, sin esperar a que ella lo sirviera. «Muszę, żebyś na chwilę przyszła ze mną do gabinetu. Dzieci nadal śpią. Widziałem je, zanim zszedłem na dół. Mami 10 minut». El corazón de Rojicki dio un vuelco. El despacho. Ese lugar siempre significaba cosas serias, despidos, contratos, problemas. «Zrobiłam coś źle?», preguntó automáticamente. «Wręcz przeciwnie», dijo él, y le hizo un gesto para que lo siguiera. El despacho de Alexandra era una habitación imponente, llena de libros de leyes y finanzas, con un escritorio de caoba que parecía una fortaleza. Pero sobre el escritorio esta vez no había computadoras ni contratos legales complicados. Había una carpeta de cuero azul y una caja pequeña de terciopelo. Alexander se sentó en el borde del escritorio, no en su silla de jefe, quedando a la misma altura que Rosa. «Usiądź, proszę». Rosa se sentó en la silla de visitas, retorciéndose las manos. «Różyczko, wczoraj dużo myślałem. Po tym jak moja mama wyjechała, zdałem sobie z czegoś sprawę. Ta sytuacja nie może dłużej trwać. Róża sintió un frío en el estómago. Tu jest, pensu. Powiedział mi, że mi znajdę mieszkanie, że mi da pieniądze, ale że nie mogę tu mieszkać, bo ludzie gadają. Rozumiem, Aleksandrze. Niech się pan nie martwi, mogę zacząć pakować się już dziś. Tylko proszę, niech pan pozwoli mi od czasu do czasu przychodzić do dzieci. Będę za nimi bardzo tęsknić». Alexander frunció el ceño, confundido. «Pakować się? O czym ty mówisz?» «O odejściu. Powiedział pan, że sytuacja nie może trwać dłużej i ma pan rację. Jestem służącą mieszkającą w pokoju gościnnym. To dziwne, ludzie źle o panu mówią. Alexander seriu, una risa suave inegu con la cabeza. Różyczko, nie zaprosiłem cię tu, żeby cię zwolnić, zaprosiłem cię, żeby cię zatrudnić, a raczej, żeby połączyć się z tobą w spółkę. Tomó la carpeta azul y se la entregó. Otwors. Rosa abrió la carpeta con dedos temblorosos. Había documentos legales con sellos oficiales. Leyó el título. Akt ustanowienia opieki prawnej i wspólnej kurateli i dbajo otro documento. Fundusz powierniczy na nazwisko Róży Marii Koniecznej. Levantu la vista sin entender nada. Co to jest? To przyszłość, explicó Alexander con voz firme. Te dokumenty mówią o 2 rzeczach. Po pierwsze, że rozpocząłem procedury, abyś prawnie miała opiekę nad Leonem i Mateuszem w przypadku, gdyby coś mi się stało. Jesteś ich matką we wszystkim, oprócz krwi, i chcę, aby prawo to uznało. Nikt nigdy nie będzie mógł cię od nich oddzielić. Los ojos de Różyczki se llenaron de lágrimas. Ja, kuratorka? Ale jestem biedna, nie mam wykształcenia. Masz więcej mądrości w małym palcu niż wszyscy doktorzy, których znam. La cortu el. A drugi dokument to fundusz powierniczy. Wpłaciłem znaczną kwotę pieniędzy na twoje nazwisko. To nie jest pensja, to twoje, żebyś studiowała. Co chcesz, żebyś kupiła dom, jeśli chcesz, żeby twoja mama miała najlepsze pielęgniarki na świecie, żebyś była wolna. Różyczko, chcę, żebyś została tu nie dlatego, że musisz to robić dla pieniędzy, ale dlatego, że chcesz to robić. Rosa cerró la carpeta abrumada. El dinero no le importaba, pero el gesto de darle poder, de darle libertad, era algo que nadie había hecho por ella. «Dlaczego to robisz?», preguntó llorando abiertamente. Alexander se levantó, rodeó el escritorio y se arrodilló frente a ella, tomando sus manos. «Bo nauczyłaś mnie, że pieniądze na nic się nie zdadzą, jeśli wracasz do pustego domu. Bo moje dzieci uśmiechają się, kiedy cię widzą. I bo...» Alexander dudó un segundo bajando la guardia por completo. «Bo ja też się uśmiecham, kiedy cię widzę». Abrió la cajita de terciopelo que estaba en la mesa. Rosa contuvo el aliento esperando un anillo de compromiso. Pero no era eso. Era una llave antigua de hierro forjado. «To nie pierścionek», dijo Alexander viendo su expresión. «Nie poproszę cię o rękę dziś. To byłoby wykorzystanie sytuacji, a ty zasługujesz na prawdziwe zaloty. Zasługujesz na randki, zasługujesz na kwiaty. Zasługujesz na to, żebym cię powoli w sobie rozkochał, nie żebym cię kupił».
Róża sonriu entre lágrimas. Więc co to jest? To jest klucz główny do domu, dio Alexander. Poniéndola en su palma y crego los dedos de ella sobre el metal frío. Otwiera wszystkie drzwi, wejście, gabinet, sejf, piwnicę. Dotąd miałaś klucz służbowy. Wchodziłaś od tyłu. To się skończyło. Z tym kluczem wchodzisz przez główne drzwi. Jesteś panią tego domu tak samo jak ja. Ty tu rządzisz. Jeśli nie podoba ci się obraz, usuwamy go. Jeśli chcesz zmienić meble, zmieniamy je. To jest twój dom, Roziczko. Roja miró la llave. Era pesada. Significaba responsabilidad, pero también significaba pertenencia. Ya no era la invitada, ya no era la sirvienta, era la señora del hogar. ¿Ajes lisie pomile? Preguntó ella con miedo. A jeśli nie będę umiała być bogatą panią? Nie chcę bogatej pani, dio Alexander poniéndose de pie y levantándola con él. Chcę różyczkę. Chcę kobietę, która śpiewa ach, śpij kochanie podczas gotowania. Chcę kobietę, która staje w obronie moich dzieci przed lwicami. Bądź sobą. To więcej niż wystarczająco. En ese momento, un ruido en el pasillo los interrumpió. Eran balbuceos. Alexander y Rosa salieron al pasillo. Los gemelos, León y Mateus, se habían despertado. Habían logrado salir de su habitación, que ahora tenía una puerta de seguridad baja abierta, y venían gateando por el pasillo a toda velocidad, riendo. Al ver a Alexandra y a Roziczkę juntos, los bebés gritaron de alegría. «Tata», balbuceó Mateus por primera vez con claridad. «Mamá», dijo León, mirando a Rosa y extendiendo los brazos. El tiempo se detuvo. «Róża se kągielu», powiedział. Powiedział «mama». Alexander sonrió con los ojos brillantes. Myślę, że dzieci zagłosowały przed nami. Rosa corrió hacia ellos y se tiró al suelo, abrazando a los dos pequeños torbellinos. Alexander se unió al abrazo en el suelo del pasillo. Allí, en el suelo alfombrado, con la llave maestra en el bolsillo de Roziczki, y los bebés diciendo sus primeras palabras. Alexander supo que había tomado la mejor decisión de su vida. Había perdido una prometida de trofeo, pero había ganado una vida real. Więc, dio Alexander mirando a Róża sobre las cabezas de sus hijos. ¿Aceptujesz stanowisko współkapitana tego statku? Róża se secó las lágrimas, besó la frente de Leona y miró a Alexandra con una nueva seguridad. Akceptuję, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Preguntó él dispuesto a darle el mundo. Że dziś wieczorem pan gotuje, ja jestem wykończona tyloma emocjami. Alexander soltó una carcajada sonora. Zgoda, ale ostrzegam, umiem tylko robić kanapki. To wystarczy, dio ella sonriendo. Dopóki będziemy razem, jestem szczęśliwa z chlebem i wodą. Pokój nastał, ale historia miłości dopiero się zaczyna. Jak będzie wyglądała pierwsza prawdziwa randka milionera i byłej służącej? Co się stanie, gdy społeczeństwo po raz pierwszy zobaczy ich razem? Subskrybuj, aby zobaczyć ekscytujący wielki finał. Rok. 365 dni minęło od tamtego fatalnego poranka w kuchni, kiedy rozlana szklanka mleka zmieniła los 4 żyć. Ogród rezydencji Wiśniewskich był nie do poznania, nie z powodu remontów, ale z powodu energii. Gdzie wcześniej panowała cisza i sztywno przycięte drzewa, teraz rozbrzmiewały śmiechy, białe balony i rzędy złotych krzeseł zajętych przez najważniejsze osoby w mieście. Ale w pierwszym rzędzie, w honorowym miejscu zwykle zarezerwowanym dla królewskich lub zagranicznych dygnitarzy, siedziała starsza kobieta o pomarszczonych dłoniach, opierających się na lasce. Była to matka Różyczki. Nie miała już szarej, chorobliwej cery. Dzięki najlepszym lekarzom, których Aleksander mógł opłacić, cukrzyca była pod kontrolą, a jej oczy błyszczały mieszanką niedowierzania i dumy. Jesteś zdenerwowana? Zapytał Aleksander. Stali za wielkim kwiatowym łukiem z białych róż, ukryci przed wzrokiem gości. Aleksander miał na sobie nienaganny czarny smoking, ale jego dłonie, zwykle pewne w podpisywaniu milionowych kontraktów, lekko drżały. Róża spojrzała na siebie. Lustro, które tam ustawiono, zwróciło jej obraz, który trudno było jej rozpoznać. Nie było niebieskiego uniformu, nie było żółtych gumowych rękawiczek. Miała na sobie prostą, elegancką suknię ślubną z francuskiej koronki, która delikatnie opinała jej figurę. We włosach dyskretna tiara z diamentów błyszczała w popołudniowym słońcu. Nie denerwuje się ślubem, wyznała ona, poprawiając mu krawat z zażyłością. Denerwuje się obcasami. Nadal czuje się swobodniej w trampkach.
Aleksander uśmiechnął się i pocałował ją w czoło. Jeśli się zmęczysz, poniosę cię. Poniosę cię do ołtarza i poniosę cię przez resztę życia, jeśli zajdzie taka potrzeba. Muzyka zaczęła grać. Nie był to tradycyjny marsz weselny, lecz miękka, instrumentalna wersja „Ach, śpij, kochanie”, kołysanki, która połączyła ich serca w kuchni. „Pora”, powiedział Aleksander, oferując jej ramię, ale Róża potrząsnęła głową. „Nie wejdę sama. Musisz czekać tam ze mną, z nimi”. Aleksander asintió, entendiendo el simbolismo. Él salió primero caminando hacia el altar improvisado bajo el viejo roble. La multitud contuvo el aliento. Aleksander Wiśniewski, złoty kawaler, wyglądał na szczęśliwszego niż kiedykolwiek. I wtedy weszli prawdziwi bohaterowie. Leon i Mateusz, teraz prawie 2-letnie dzieci, chwiejnie wędrowali środkową alejką, ubrani w miniaturowe garnitury, identyczne jak ich ojciec. Nieśli poduszeczkę z pierścionkami. Nie płakali, nie byli przestraszeni. Szli, śmiejąc się, pozdrawiając ludzi, bezpieczni i kochani. Kiedy dotarli do Aleksandra, on pochylił się i ich objął. „Dobra robota, moi mężczyźni”, szepnął. Następnie wszyscy wstali. Róża pojawiła się. Cisza była absolutna. Nie było szeptów krytyki na temat jej skromnej przeszłości. Godność, z jaką szła, światło, które emanowało, rozwiało wszelkie uprzedzenia. Nie wyglądała na byłą służącą. Wyglądała na królową, która podbiła swoje królestwo dobrocią. Po dotarciu do ołtarza Aleksander wziął ją za rękę. Ksiądz rozpoczął ceremonię, ale gdy nadszedł moment ślubowania, Aleksander poprosił o słowo, wziął mikrofon i spojrzał na setki gości, ale potem wbił wzrok w nią. „Różyczko”, zaczął łamiącym się głosem z emocji. „Rok temu byłem najbiedniejszym człowiekiem na świecie. Miałem pełne konta bankowe, ale pusty dom. Miałem narzeczoną z magazynów, ale moje dzieci żyły w strachu. Byłem ślepy”. Aleksander zrobił pauzę, ściskając jej dłoń. „Nie przyszłaś do mojego życia, żeby posprzątać mój dom. Przyszłaś, żeby posprzątać moją duszę. Znosiłaś zimno, upokorzenia i fizyczny ból, aby chronić 2 dzieci, które nie były twoje. Stanęłaś przed potworem, nie mając nic oprócz swojej miłości. Tego dnia, w tej kuchni, między rozlanym mlekiem a potłuczonym szkłem, nauczyłaś mnie, czym jest prawdziwa szlachetność”. Róża płakała otwarcie, a połowa gości również. „Obiecuję”, kontynuował Aleksander, „nie tylko cię kochać i szanować. Obiecuję, że nigdy więcej nie będziesz musiała być silna sama. Obiecuję, że moje ręce będą służyć do leczenia twoich ran, a nie do ich zadawania. I obiecuję, że choć teraz noszę jedwabie i diamenty, nigdy nie zapomnę dziewczyny w niebieskim uniformie, która uratowała moją rodzinę. Kocham cię, Różyczko. Jesteś moją bohaterką”. Róża wzięła mikrofon. Drżała jej ręka, ale jej głos wyszedł czysty. „Ja nie mam ładnych słów, Aleksandrze. Wiem tylko, że miłość to nie to, co się mówi, to to, co się robi. A ty przywróciłeś mi godność, wyleczyłeś moją matkę, pokochałeś moje blizny. Obiecuję dbać o ciebie, o Leona i o Mateusza, każdym uderzeniem mojego serca, dopóki Bóg pozwoli mi żyć, bo wy jesteście moim prawdziwym skarbem”. „Może sigue pocałować panę młodą”, dijo el sacerdote con una sonrisa. „El beso fue suave, tierno, celando no solo un matrimonio, sino la victoria final del bien sobre el mal”. Los aplausos estallaron como truenos. León y Mateus se abrazaron a las piernas de sus padres, completando el cuadro perfecto. Mientras tanto, a kilómetros de distancia, en un lugar muy diferente, la realidad era otra. Zakład karny dla kobiet w Grójcu był miejscem szarym, zimnym i beznadziejnym. W stołówce hałas metalowych talerzy i krzyki więźniarek tworzyły nieznośną kakofonię. W rogu kobieta w pomarańczowym mundurze więziennym, zużytym i brudnym, klęczała. Weronika Szymańska, kobieta, która kiedyś wydawała $1000 na cotygodniowe manicure, teraz miała popękane ręce i połamane paznokcie. Trzymała szczotkę z twardym włosiem i wiadro z szarą wodą z mydłem. „Ruszaj się, Szymańska”, krzyknęła korpulentna strażniczka, uderzając pałką o stół. „Ta podłoga ma błyszczeć. Zapomniałaś o tej plamie tam”. Już idę”, mruknęła Weronika z ochrypłym głosem. Straciła swoją wyniosłość, straciła swój blask. Więzienie i więźniarki, które wiedziały, co zrobiła dzieciom, zadbały o jej edukację. Weronika mocno szorowała podłogę, czując pieczenie w mięśniach. Następnie
Podniosła wzrok na mały telewizor wiszący na ścianie stołówki, chroniony metalową klatką. Puszczano wiadomości rozrywkowe. Nagłówek świecił złotymi literami. Ślub roku. Magnat Aleksander Wiśniewski żeni się z Różą Konieczną, kobietą, która podbiła jego serce. Weronika przestała szorować. Zastygła. Na ekranie zobaczyła Aleksandra całującego Różę, zobaczyła koronkową suknię, zobaczyła zdrowe i szczęśliwe bliźnięta. Zobaczyła rezydencję, którą kiedyś uważała za swoją i zobaczyła w pierwszym rzędzie puste miejsce, gdzie powinna była być. To powinnam być ja, szepnęła z łzą wściekłości i żalu spadającą do brudnej wody w wiadrze. To wszystko było moje. Co powiedziałaś, księżniczko? Warknęła strażniczka. Nic. Weronika opuściła głowę, wracając do swojej rzeczywistości. Więc szoruj dalej i wyczyść mi buty, kiedy skończysz. Tutaj jedyną służącą jesteś ty. Poetycka sprawiedliwość zamknęła się nad nią jak betonowa płyta. Weronika, kobieta, która upokorzyła służącą, teraz spędzi resztę swojej młodości, sprzątając brud po innych, uwięziona w koszmarze, który sama stworzyła. Wracając do rezydencji, impreza się skończyła, ale magia nie. Aleksander i Róża siedzieli na balkonie swojej sypialni, patrząc na gwiazdy. Dzieci spały spokojnie w pokoju obok, tym razem z otwartymi drzwiami, bez tabletów, bez strachu. O czym myślisz? Zapytał Aleksander, gładząc dłoń swojej żony, gdzie teraz błyszczała prosta złota obrączka, dokładnie taka, jaką sobie zażyczyła. Róża westchnęła, opierając głowę o jego ramię. Myślę, że życie jest dziwne. Czasem trzeba się zgubić, żeby się odnaleźć. Czasem trzeba dotknąć dna, żeby ktoś podał ci rękę i podniósł cię do nieba. Ty nigdy nie dotknęłaś dna, Różyczko, powiedział, całując ją we włosy. Ty zawsze byłaś ponad nami wszystkimi. Tylko ja zbyt długo patrzyłem w górę. Róża uśmiechnęła się i spojrzała w stronę ciemnego ogrodu. W oddali zobaczyła małe okno piwnicy służbówki, gdzie kiedyś płakała i modliła się. Światło było zgaszone. Ten pokój już nie istniał. Teraz była to składzik zabawek. Aleksandrze. Tak? Jutro mogę przygotować ci śniadanie? Aleksander roześmiał się głośno. Różyczko, jesteś właścicielką połowy mojego majątku. Masz kucharzy do dyspozycji. Naprawdę chcesz gotować? Tak, powiedziała stanowczo. Bo miłość smakuje lepiej, gdy jest zrobiona własnymi rękami, a poza tym nikt nie robi jajecznicy tak jak ja. Aleksander objął ją mocno, czując, że w końcu, po tylu latach chłodu i samotności, wrócił do domu. Umowa stoi, pani Wiśniewska. Umowa stoi. I tak, w świetle księżyca, które oświetlało rezydencję, która przestała być domem, aby stać się domem, historia służącej i milionera dobiegła końca, a raczej początku ich prawdziwego życia. Koniec. Dziękuję za śledzenie tej historii o sprawiedliwości, miłości i odkupieniu. Jeśli wzruszyłeś się zakończeniem Weroniki i szczęściem Różyczki, podziel się tą historią i subskrybuj, aby otrzymać więcej wzruszających opowieści.